Wet am. Di wan we stat sɛf, yu go no se na difrɛn we ɔ na difrɛn say wi de. Fambul dɛm, una kusha ɛn una ado. Wi ya dɔn kam bak tide fɔ kam tɔk bɔt tin dɛn we de apin. Na wi yon swit ya Salon, na in na wi yon. Wo, lɛ wi lɛf fɔ du dɛn bad tin dɛm. Wi de fil am o, Salon, na in na wi yon. Wo, wi ya. Nɔ wɔri bɔt sawnd. Wi de awt tide. Wi de awt tide. So wi stat, wi jɔs stat da kayn we de. Yu ɔndastand, ɛ? But still, if we hurt you, we sorry. Wi nɔ min bad o, wi jɔs want fɔ mek wi at go bifo. If we hurt you, we sorry. Wi nɔ min bad o, wi jɔs want fɔ mek wi at go bifo. Yu si, a de in di mud, yu no, di batde sɛlibreshɔn dɔn pas. Krismas, Boxing Day. Interestingly, lɛ a tɛl una sɔntin. Tide mi lɔv anivasari frɔm di tɛm we a kech da uman, bap, we wi bigin fɔ lɔv te to dis tɛm. Tide na di lɔv anivasari. So a de in di mud. A de in di pafɛkt mud, oke? So wɛlkɔm, wɛlkɔm. Yu no, wi de kam gɛt a lɔt ɔf tin dɛn. Yu ɔlrɛdi dɔn si am. Femi Claudius Cole dɔn blast. Yu no, di kayn poorly delivered speech. In other words, di kayn we aw mi ɔnkul diliva kayn spich we i bad ɔf. A nɔ no, i nɔ kɔmpoz, yu no wetin a min, ɛ? Ɛn ɔda tin dɛm. Ɛn wi go as wɛl want fɔ luk at, a yɛri wan ɔdio we dɛn se di gay kɔl insɛf wetin, Shegbema Bobo ɔ so. Wɛl, wi go kam lisin to aw i Shegbema da patikyula ɔdio de. I lɔng, so wi go tek smɔl bit nɔmɔ ɛn dɛn wi wach am. Interestingly, ɔl ɔf wetin wi bin dɔn tɔk, na in i kam bak ɛn tɔk. Bɔt di rizin we mek i difrɛn, yu no, we mek wi de fokɔs ɔn wetin i se, bikɔs Shegbema Bobo na tigi, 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 tigi SLPP bɔbɔ, rayt na da say, usay yu gɛt, aw yu kɔl dis gay sɛf? Robin Fale. Nɔto Robin Fale a want fɔ kɔl egen. Di ɔda wan, di big wan. Di fɔs tɛm chiaman. Aw in nem sɛf? O may Gɔd, udat kin mɛmba mi? Fɔs tɛm chiaman ɔf SLPP. O, JOB, John Oponjo Benjamin. Wɛl, di wan dɛn we bin dɔn tinap biɛn dɛn JOB, dɛn Robin Fale, i kam ɛn tɔk. Ɛn interestingly, di tin we wi kin fia ɔf, na insɛf tɔk. I se, "A no se dis grup ya, una de kam rut mi kɔmɔt de." Wɛl, a de tɛl baybay wan tɛm to di grup bikɔs una nɔ lɛk tru. Interestingly, dis na di tin dɛn we wi kin tɔk bɔt ɛvri ɔda de. Ɛniwe, lɛ a si, lɛ a drɔ mi pipul dɛn na Facebook. Facebook, una kushɛ bɔt aw una de du. So wi want fɔ se compliment of the season on behalf of mi brɔda Bai Bureh we, of course, dis dɛn kɔl am ambush. A bin tɛl una se dis could be the first time we wi go ɛva gɛt sɔmbɔdi we go jɔyn wi insay di studio, bɔt unfortunately, nɔto wi yon studio, so wi tek wi studio waka wit am. Bɔt we wi de waka wit am, sɔm chalenj dɛn de. Chalenj dɛn de along the way. Bɔt bifo a bring kam to una pɔsin we a go kam tɔk to tide, dis mɔnin wi tray fɔ tɔk to sɔmbɔdi frɔm di Human Rights Defenders Network, bɔt di usay mi bin de, bikɔs na waka waka na mi to dɛn dez de o. Usay mi bin de, di nɛtwɔk nɔ gi mi di chans, so a beg am se, "O, lɛf am fɔ Wɛnsde." Da tɛm de a go dɔn go bak to base, yɛ. Bɔt naw a disayd fɔ muv frɔm usay a bin de dis mɔnin, ɛn dɛn a go ɛn kam si if a go ebul fɔ gɛt bɛtɛ nɛtwɔk. So wi de kam si aw i tan lɛk, yɛ. So pliz tɛl mi, di say usay una de, una de gɛt mi klia, lawd ɛn klia, bikɔs a nid fɔ no bifo ɛva a de go. Una de gɛt mi lawd ɛn klia? 120 pipul we dɔn jɔyn wi rayt rayt naw. Una tɛnki, tɛnki, tɛnki ɔn YouTube. Pliz, una shia di program. Lɛ mi si mi fambul dɛn na Facebook. Oke, wi gɛt 57. Pliz, una share, lɛ mɔ pipul dɛn kam. Wi gɛt bɔku exciting tins dɛm. Oke, sista admin, right on track. Yes, di sawnd klia. Bikɔs a si tɔmbs. A nɔ no if na mi tɔk to. Anyway, lɛ a nɔ gba kes. Di sawnd klia? Yes, dia. Yes, yes. Okay, thank you very much. Bikɔs dat de vɛri impɔtant. So if dat bi di kes, lɛ wi stat fɔs wit Shebema Bobo. Lɛ wi yɛri wetin Shebema Bobo se with regards dis patikyula ɔdio we mi jɔs si o tide. In fact, wan man we dɛn kɔl, mi na Mista Kamara, na in kɔl mi to attention to dis ɔdio. Na a se, dia, la kongosa ba, kongosa lɛk sasko. Anyway, lɛ wi jɔs lisin dis wan kwik, ɛn dɛn wi de kam tɔk smɔl bit ɔf am, dɛn wi kam to wi gɛst, oke? Lɛ wi go kwik wan, wi kam bak jist so. Pliz, wi gɛst de ya so tide fɔ kam tɔk bɔt am, ɛn na di fɔs tɛm dis fɔ lɛ wi gɛt gɛst, man man, sidɔm bay sidɔm insay program. So lɛ wi si, yɛ, lɛ wi bigin lisin to dis wan kwik. Wi de kam bak jist naw. Una gud mɔnin, gud aftanun, ɔ gud ivnin. It just depends to di taym nɔmɔ we yu gɛt fɔ fɔtunet fɔ lisin to dis mi vɔysmel ya so. As una ɔl no se mi na Shebema Bobo, una pikin, una brɔda, rayt frɔm South East. Jɔs. Oke, so di nɛks tin we a de aks una, a gɛt fɔ de aks una bɔku kwɛstyɔn bikɔs di studio tide, a nɔ no, dɛn kɔl wi fɛt fɛt fɔ put am togɛda. Dis sawnd we a bigin ple, yu de yɛri am? Nɔto onli mayk o, di sawnd, dis ɔdio we a bigin ple. Yu de yɛri am? I klia? Yu de yɛri am fayn? Pliz, lɛ a jɔs gɛt, yɛs, jɔs se sawnd. If i klia, jɔs se sawnd. Di wan naw, bikɔs naw una bin dɔn bigin tɛl mi bɔt di mayk. Naw nɔto di mayk. A nid fɔ no bɔt dis ɔdio. Jɔs put fɔ mi S. S, if yu put S, dat min se, oke, di sawnd frɔm Shebema Bobo, oke, i klia. Jɔs S, S, sawnd, gud, gud, gud. That is okay. Ɔlrayt, so lɛ wi lisin am naw, ɛn wi go kam bak to una jist naw. Thank you. Oh my God. Oh yeah. Thank you. Lɛ wi go. Jɔs lɛk aw a bin dɔn de tɛl una. Bɔt lɛk mi pipul dɛm tide, a jɔs wan tɔk to wi brɔda, wi ɔnkul, wi dadi, we na Mista Robin Falle, we i bin gɛt fɔ kriet dis patikyula grup ya so, dis SLPP grup ya so, we wi ɔl de. Tide, a wan jɔs fɔ se wan ɔ tu tins dɛm in relation to dis kɔntri, di we aw i de go so currently. Yɛ? Sɔm ɔf wi, wi nɔ de lɛf no stone untouched. Yɛ? Ɛn a jɔs wan fɔ wish una happy Merry Christmas, ivin do di Krismas tide, i nɔ go dɔŋ wɛl wit sɔm ɔf wi bikɔs ɔf di current state of this particular country ya so, we wi ɔl fɛn wisɛf currently. Ɛn wi biliv se dis kɔntri currently, i de ɔnda secret austerity. Bɔt sɔm ɔf wi, we wi biliv in SLPP bifo dis taym, we wi bin biliv in SLPP bifo dis taym, fɔ se dɛn ebul fiks ɔp ɛni ikɔnɔmi. So na de wi de stat. Wi akchuali gɛt intrɛst bikɔs wi want fɔ no if di Krismas mit yu, di Boxing Day mit yu, ɔ di ɔlide rili mit yu. Bikɔs a mɛmba dɛn dez de we wi gi smɔl mɔni, o, e, Papa Gɔdfada. Sɔntɛm de we wi yad kin du tins dɛm, wi kin jɔs fil gud. Di tin kin jɔs fil gud. Wi gi smɔl mɔni o, 300,000 lion to jɔs siks pipul. E, Papa Gɔd, if yu yɛri blɛs. Udat go tɛl wi se di wan ol ɔlide dɔn gud fɔ am? Can you imagine? I nɔ izi o. So na di rizin da wan de we mek wi want fɔ yɛri frɔm dis Shebema Bobo we de tɛl wi se wi de ɔnda wetin dɛn kɔl secret austerity. Bikɔs wetin na dis austerity? Basically, na we yu de kɔt dɔŋ on certain expenditures. Bɔt lɛ wi luk o, di gɔvmɛnt vɛri wikɛd. Dɛn vɛri, vɛri wikɛd. Dɛn no se tins dɛn we de go ɔn rayt naw, i nɔ kɔrɛkt. Bɔt lisin wetin dɛn de du. Instɛd ɔf dɛn kɔt dɔŋ, dɛn de kriet mɔ. Mɔ prɔblɛm fɔ pipul dɛm. Dɛn rili no se dɛn nɔ, luk di ɔda de, VP, for God's sake, VP de go prɔmis di polis dɛn se bay nɛks ia, dɛn de gɛt 100% salari inkris. In other words, if yu bin de gɛt 1,500,000, nɛks ia yu go bigin gɛt 3 milyɔn. Papa Gɔdfada, usay wi kɔntri de pul da mɔni de? Dis na di prɔblɛm. Dɛn de si aw difikɔlt wi bi wit tins dɛm, bɔt dɛn de ad mɔ waala fɔ wi na di kɔntri. Dis na wickedness to the highest degree. Aw yu go prɔmis pipul lɛk dat de? Bɔt egen, we wi nɔ gɛt prayd, wi nɔ rɛspɛkt wisɛf. Bɔt a de wɔnda, VP tɔk dat de in frɔnt ɔf polisman dɛn. Dɛn di polisman dɛn de klap bak. Dɛn nɔ ivin kam to dɛnsɛf ɛn notis se, a, bɔt wet o, dis patikyula tin nɔ ivin go na palimɛnt. Ɛn fɔ lɛ dɛn inkris salari fɔ a stet instityushɔn lɛk dat de, i fɔ go tru palimɛnt. Aw dis man go kam tɛl wi se wi fɔ inkris salari ɔ wi de inkris salari we i nɔ go tru palimɛnt? Wetin na dis tin? Dɛn pipul ya rili, rili wikɛd. Dɛn wikɛd. Dɛn wikɛd. Bɔt wi bak, wi nɔ gɛt prayd. Wi nɔ ivin no. Wi jɔs de fil se na favour dɛn de du fɔ wi. In fact, di wan dɛn we se dɛn go skul, na dɛn ful pas di wan dɛn we nɔ go skul at ɔl. Can you imagine? Ol polis fɔs de klap, we dɛn nɔ ivin aks kwɛstyɔn usay di mɔni go kɔmɔt. Dɛn naw, mɔni fɔ de na bank o, na wahala. Pipul dɛn de go fɔ go tek dɛn mɔni, jɔs lɛk ɔltɛm. Maada Bio in tim o, dɛn de flay bɛt wit di mɔni. Dis na wickedness. Lɛ wi lisin to Shebe Mabo as wi de go. Economic hardship nɔmɔ. Wi nɔ wan kam na di limelight ɛn kam klia di air for the people of this country se dis kɔntri, i de ɔnda secret austerity. Bɔt da wan de, wi nɔ go ɛva kam tɔk bɔt am. Nale mukogo SLPP lopawe. Ɛn mu lega, mu ye mana hi, mu ahanda lega ngbe, a ya maoma, na hi mu egu, mu a mu explain, mu buda si agama. Ko dweji, ugu alela gloma. Go gbigba ye njaun, sɔm ɔf wi, wi gɛt fɔ go de de naw na di limelight, fɔ go de educate sɔm set of pipul dɛn. Ɛn wi biliv se sɔm man de na Jalwang Chiefdom, Shebema Town, so Kailahun District, dɛn kin want fɔ tɔk, dɛn kin want fɔ express dɛn views and gratitudes dɛn, bɔt dɛn de fred. Ya, lɛk mi so, mi Shebema bɔbɔ we de tɔk so, all along a dɔn de gɛt wan ɔ tu challenges dɛn. Na sɔm ɔf dɛn wi Kailahun forums dɛn, ya. Whenever a kam on air, a express justice, sɔm man de tɛl di admin se, una rimuv dis gentleman ya. Ya? Bɔt sɔm ɔf wi, wi stand fɔ di truth ɛn wi go kɔntinyu fɔ se wetin na di rayt tin. So di onli we aw yu nɔ go stand fɔ di truth na we yu nɔ gɛt di at, yu no, of love fɔ yu kɔntri. Bikɔs nɔto sikrit fɔ se di tin dɛn we de apin rayt naw, i jɔs tu, a nɔ no. A nɔ ivin no aw fɔ ɛksprɛs sɔm ɔf dɛn tin dɛn de. If only yu gɛt di lɔv fɔ yu kɔntri, da oath we yu tek se, "I pledge my love and loyalty to my country, Sierra Leone, nɔto to yu pati," yu de tɔk sɔm ɔf di tin dɛn. Bɔt dis gɔvmɛnt o, dɛn pipul dɛn o, ɛnibɔdi we want fɔ tɔk tru, in bɛtɛ sɛf na rimuv dɛn de rimuv am na grup. If dɛn Mista Busa de du in an tumɔs, dɛn de go put faya de fɔ lɛ dɛn sak am. Yu fil se na jok? Da imam na Moyamba District, we jɔs prich na mɔsk. Interestingly, we yu prich na mɔsk, ɔ yu na aktɔ, yu de on top of stage, yu tɔk ɛnitin, na yu yon wɔl yu de. We yu kɔmɔt de na difrɛn lɛvul. Da imam prich bɔt aw tin dɛn de go ɔn na di kɔntri. Wetin apin? Di SLPP chiaman fɔ da patikyula kɔnstityuɛnsi de ɔda fɔ lɛ dɛn sak da imam na da mɔsk. I nɔ apin? Dɛn ivin trɛtin am. I nɔ apin? So dis na di kɔntri. Sɔm ɔf wi, wi de tɔk rayt naw bikɔs wi nɔ de o, wi travul. Bɔt if wi bin de, una no wetin fɔ dɔn apin, ɛ? So dis na di tin we wi de tray fɔ tɔk bɔt. So nɔto lɛk wi nɔmɔ naw we de tɔk o. Ivin dɛn sɛf sɛf we bin dɔn dans yɛstade, Tolombo nɔ go sidɔm ya, di sɔfa bɔku. Dɛn de naw, if di sɔfa dɔn de pinch dɛn, dɛn nɔ go dia tɔk, bikɔs if dɛn du, dɛn go fil se dɛn de go rɔn afta dɛn. Sɔm ɔf dɛn nɔto fɔ se dɛn gladi o, bɔt o ya, yu no di kɔntri we wi de. Maada Bio bin dɔn jɔstifay ɔl ɔf di tin dɛn de du. Fatmata Sawaneh bin dɔn kam ɛn du tin dɛn. Of course, yu no se rayt naw, ɛnibɔdi we tɔn agens di SLPP pati na prɔblɛm. A ripit. E, lɛk mi, APC nɔ sabi mi, a nɔ sabi APC. A nɔ de APC, APC nɔ de mi. A de fɔ wetin? Di pipul. A jɔs want fɔ si wi pipul smayl. Ɛnibɔdi we se i want fɔ stand na di we fɔ di pipul, wi nɔ gɛt pis o. Ɛn a nɔ kia wetin go gɛt fɔ bi di outcome. Wi nɔ gɛt pis at ɔl. Na in mek wi se 90% ɔf wetin wi de du na so, na wetin? But the government of the day, 10% na opposition and all that business. So plis, una gɛt fɔ ɔlwez de notis da wan de. Bɔt stil, lɛ wi jɔs tek smɔl bit mɔ ɔf Shebe Mabo bifo ɛva wi kam ɛn introdyus wi gɛst. Dɛn leta, wi de kam tɔk bɔt Femi Claudius Cole. As di kiateka, Kiateka Bio, diliva in spich, Femi se, na rede ya yon biznɛs na in i kam du so. Na po bad bad tin na in i kam du so. In fakt, di tin dɛn we i tɔk sɛf, lɛ a nɔ bit grɔn. Wi de kam to da wan de jɔs naw. Lɛ wi lisin bak smɔl bit. Ya, bɔt lɛk, mek wi lɛf da say de. Naw, a bin dɔn de yɛri mi brɔdaman, mi ɔnkulman, mi dadi, we na Mista Robin Faly, i de tɔk bɔt infleshɔn. Ya, na di ol wɔl. Wi nɔ dinay dat. Ɛn Mista Robin Faly, a want mek yu no wan tin se, 2007, na wi bin de biɛn yu, wi de sing se, "Gbogbo agwe, baya mi ogwe, SLPP mi akwe, vaye mo ma gbogbo agwe." Dɛn sɔng dɛn ɔl, a nɔ want mek sɔm ɔf una go de fɔgɛt dɛn sɔng dɛn ya o, abeg. Ya, bikɔs whenever wi de ɛksprɛs wi views and gratitude dɛn na social media, either una bring kam excuses dɛn se, na ɔpozishɔn de pe sɔm ɔf wi fɔ kam na di limelight ɛn kam se sɔm ɔf di tɔk dɛn. Akɔdin to una, i nɔ relevant. Ɛn mi no se tide una gɛt fɔ rimuv mi na dis grup ya, but I have no problem with that. Bɔt usay di tru de, na de sɔm ɔf wi gɛt fɔ go de stand ɔn. Yeah. So a jɔs want fɔ se gudbay to dis grup ya tide, bikɔs mi no se una gɛt fɔ rimuv mi de. Yeah. Oke. Naw, in the first place, mek a jɔs tray fɔ tɔk abawt dis inflation biznɛs ya so. Wi ɔl no se yɛs, Ukraine ɛn Russia wɔ, na in na di tin tide we sɔm ɔf wi brɔda dɛn de ɔlwez kɔrej wi wit about the current state of this country. Ɔlwez na dis dɛn de kɔrej wi at wit about this current state of the country we wi de so. Oke, naw wi ɔl no se Ukraine wɔ, a tink na dis ia i stat. Nɔto so? Na dis ia i stat. Yeah? Na dis ia. Na dis ia dɛn go into war, Ukraine ɛn Russia wɔ. Bɔt bifo ɛva a de go fɔda, a jɔs want fɔ se 2021, wetin bin gɛt fɔ apin? Bikɔs, lɛk, na dis 2022 wi dɔn bigin de ɛkspiriɛns dis kayn economic hardship. Yeah? Bɔt, lɛk, if wi go de kɔntinyu fɔ tɔk abawt dis economic hardship ya so, fɔ se all over the world, na so tin dɛn de. Oke, in the first place, mek a jɔs tray fɔ lament ɔn wan tin na ya. A jɔs want fɔ mek wan pɔynt na ya klia tide. Yeah? Guinea so we una de si, ɔmɔs dɛn de bay rɛs tide? Ɔmɔs? I nɔ equivalent to wetin wi de bay rɛs wit tide. Yeah? Bɔt, lɛk, if yu de tray fɔ se Guinea dɛn mɔni, dɛn currency ay pas wi, so dɛn gɛt rayt fɔ bay rɛs, let me say 280 ɔ 300,000. Wɛl, a go want fɔ tɛl yu se na mistek yu de mek. Yeah? Oke, Pa Nelson tɛm, wi bin de bay rɛs ɔmɔs? 250. Wetin na bin di kampen mɛsej fɔ Prɛsidɛnt Bio? I se wi de sɔfa in the hands of APC. I se wi de sɔfa. I se wi de rili, rili sɔfa. I se, bɔt we in kam, i go tray fɔ fiks ɔp di ikɔnɔmi. Nɔto so i tɛl wi? I tɛl wi dis tɔk ya. Oke. Naw, di dɔla ret, Pa Kabbah lɛf am, Pa Kabbah bin gɛt fɔ lɛf am 2, I mean, 350,000. Prɛsidɛnt Koroma, fɔma Prɛsidɛnt Koroma bin gɛt fɔ tek am frɔm da pɔynt de, tek am to 750, ba? Sɔntin lɛk dat. Na so i lɛf am. Yu ɔndastand? Yɛs. Oke, dɛn tɛm dɛn de so na we a de tray fɔ tɛl una na ya, wi bin de bay fran, da Guinea fran, na Guinea bɔda. Sɔm ɔf wi, wi ɛkspiriɛns am. Wi bin de bay am ɛni 5,000. Ɛni 5,000 fran. Na fɔ, I mean, ɛni 5,000 leones, i de go fɔ 10,000 fran. Ol ɔn de, ol ɔn de. Yu ɔndastand wetin i min? Naw, a bin dɔn ɛksplen to una dɛn tin ya bifo. A mɛmba di las tɛm we a go Guinea. If yu gɛt 5,000 leones, Guinea mɔni, dɛn de gi yu 10,000. We min se wi mɔni bin gɛt wet pas dɛn mɔni tu tɛm. Lɛk we yu kin se 5 tayms 5, ɔ yu se 2 tayms 5 na 10, ɛnti? We min se 5,000 ɔf wi yon mɔni na 10,000 i de kɔmɔt to dɛm. In other words, wi ikɔnɔmi, wi kɔrɛnsi bin gɛt wet pas dɛm. Bɔt wetin de apin rayt naw? Kɔntinyu fɔ lisin o, bikɔs tide a nɔ wan lɛ yu fil se na mi ɔ na wi de tɔk. Interestingly, a nɔ sabi dis gay wan de. I nɔ fambul wit mi, a nɔ fambul wit am, i nɔ sabi misɛf. Mebi if i sabi mi, ɔ misɛf dɔn sabi am, na tru in vɔys ɛn di nem. Sɔntɛm sɛf di sem tin. Bɔt wan de, ɛn dis ɔdio na sɛn dɛn sɛn am to wi. Ɛn i fɔchunetli fɔ se ɔl ɔf wetin wi bin dɔn tɔk, na in i tɔk so. So a gɛt mɔ intrɛst fɔ lɛ yu no se wi nɔ de sidɔm ya bikɔs wi dɔn it lɛk aw a it jisnɔ. Oke, a nɔ it sɛf. Lɛk aw a de kam it, wetin yu kuk? Kren kren. Nɔto dat, bikɔs yu go se sɔntɛm na slip tin, a dɔn it mi sɛns. Nɔto dat o. Lisin, lɛ wi kɔntinyu fɔ lisin. Ɛni 5,000 leones na fɔ 10,000 fran. De lɛk tide, usay wi dɔn lɛf sidɔm, Guinea mɔni dɔn kam flag Salon mɔni, dɛn wi stil de sidɔm ɛn tɔk se na di inflation or whatsoever. Na shem dɛn nɔ gɛt, bra. We wi kin tɔk am, dɛn nɔ kin biliv. Naw, wi kɔntri, wi lida dɛn nɔ gɛt wi at heart. Bɔt interestingly, a bin dɔn tɛl una dis. Maada Bio bin dɔn tɛl wi se, lɛ wi pre fɔ a lida we gɛt di kɔntri at heart. lida we go kam muv di kɔntri fɔwɔd. So rayt frɔm da pɔynt, wi bin gɛt aks wisɛf a kwɛstyɔn. Ɛlo, Maada Bio nɔto wi lida? Ɔ fɔ se in we de de nɔ gɛt wi na at? Yɛs, naw wi dɔn de si. Bikɔs naw wi dɔn rivas. Instɛd ɔf wi go se wi mɔni naw we yu gɛt 5,000, dɛn fɔ gi yu 15,000, we min se wi ikɔnɔmi fɔ de go bifo as dɛn prɔmis. Naw na rivas. Naw na di ɔda we rawnd. Trade we yu gɛt 5,000 lion, Salon mɔni, dɛn de gi yu 10,000 Guinea mɔni. Naw, we yu gi 5,000 Guinea mɔni, 5,000, oke, las ia, di las tɛm a chɛk, 5,000. Wi yon Salon mɔni, naw wi de go to 15,000. Can you imagine? Yu go ɛva fil se wi go ebul fɔ gɛt to da pɔynt de? Oke, naw pipul dɛn de ɔlwez tɔk se dɔla, dɔla, ɛn na dɔla na di wɔl wetin. Guinea, Guinea, we wi bin gɛt trɛnk pas. Naw dɛn de bit wi lɛk pikin pan mɔni biznɛs. Frɔm we Prɔfɛsɔ Booker Washington tɛl wi se i de chenj di mɔni, i pul 3 0. Interestingly, i pul di 3 0 ɛn i go to 3 0 in valyu. Naw Guinea, dɛn yon mɔni dɔn gɛt valyu pas wi. I pul am. Wichman naw wi gɛt rayt naw insay di kɔntri? I pul di 3 0. Sɔm wɔd dɛn de we yu de tɔk, ɔ sɔm nem dɛn de yu nɔ fɔ gi yu pikin, ɔ sɔm tin dɛn de yu nɔ fɔ rilet am to yu pikin. Frɔm we i se i de pul 3 0, na in di 3 0 in valyu go. I go wit di mɔni. Interestingly, di 3 0 i pul, i pul di 3 0, di nyu mɔni i nɔ ebul fɔ flo vɛri wɛl. Di ol mɔni na prɔblɛm. Usay wi de naw? Na wi na di onli kɔntri naw. Wi dɔn prɔmis pas ɔmɔs tɛm fɔ pul di ol mɔni, fɔ kɛr di nyu mɔni. Te naw, na wi na di onli kɔntri rayt naw we de yuz tu difrɛn mɔni. Tu difrɛn mɔni. Dɛn se na di sem valyu. Di man nɔ ivin gɛt di tɛknikal sabi fɔ mek i rimuv di ol mɔni na di makit, fɔ ivin rimuv am. So yu si, lɛ wi lisin to wan mɔ, ɛn dɛn wi de kam introdyus di gɛst. Bɔt a go want fɔ lɛ ol dis tin de, lɛ a introdyus di gɛst, bikɔs a go rili want fɔ yɛri wetin wi gɛst tink bɔt dis patikyula tin. Bikɔs na da wok de na in gɛt fɔ kam sidɔm pan bɛtɛ bɛtɛ wan. Ladies and gentlemen, lɛ a jɔs arenj mi arenjmɛnt ɛn pak misɛf fayn ɛn gɛt mi yon gɛst we a gɛt insay di program tide fɔ lɛ i kam ɛn tɔk to wi bɔt difrɛn tin dɛn. Wɛl, dis gɛst bin dɔn akchuali jɔyn fɔ di fɔs tɛm. I bin dɔn kam na program, so dis nɔto di fɔs tɛm. Ɛn dis na a brɔda, yu no, na a kɔlig we a bin dɔn ost wan tɛm, ɛn dɛn a de kam ost am tide. Ɛn interestingly, in na di vɛri fɔs pɔsin we a go sidɔm wan to wan, apat frɔm Bai Bureh, we a de kam sidɔm wan to wan wit fɔ tɔk bɔt am. Ɛn i nɔ de Salon o. A waka, mi vakeshɔn, we a tɛl una se a de go vakeshɔn, a nɔ bin gɛt plan fɔ wok. A wan rilaks, bɔt di vakeshɔn, a waka, wi flay go fa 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 say. Brɔda, wɛlkɔm to di sho. Yɛ, si brɔda we de kam insay. Anyway. Thank you very much. Thank you very much. Dis na mi brɔda. Na mi brɔda. In nem Abdul Osayo. I akchuali de go fɔ di public relations officer fɔ di APC diaspora, aw dɛn kɔl am? Diaspora region. Diaspora region. Yɛs. Nɔ, nɔ, go ova so smɔl. Oke. Yɛs. I wan kam close to you. Yɛ, a no, na di lɔv yu wan kam sho mi lɔv. Bay di fes, dis wan go bigin tɛl mi se na sɔntin. Anyway, dis na Abdul Osayo. Wɛl, las if na if mi an de shek wit di an ba, fɔ se sɔntin na mi an de shek. Shek mi an, lɛ a si. O yɛ, na tru, wi de togɛda. Wi de togɛda. Na Frans yu de. Yɛ, yɛ. So yu si, wi go fa. Lɛ a si sɔntin ba. So aw dɛn go se good evening? Bonsoir. Bonsoir. Bonsoir, ça va? Ouais, ça va, et vous? Ouais, ça va. Ouais. Ok. Bienvenue. Merci. Merci. A tray, ɛn? Ɔrayt, so, bifo wi go to di men rizin way yu kam insay ya, a de lisin to wan ɔdio jisnaw ɔf wan gay we dɛn kɔl Shebema Bobo, we besikali de tɔk bɔt di infleshɔn, de tɔk bɔt aw tin tranga, ɛn naw i bin jɔs de kɔmpia wi mɔni to dat ɔf Guinea mɔni. We bi fɔ se wi mɔni in 2018, fɔ ɛgzampul, wɛn a las go to Guinea, yu no, wi mɔni, we yu gɛt 5,000 lions, dɛn yu 10,000 Guinea mɔni. Naw na di rivas vashɔn. In fakt, tri tɛm mɔ dan wetin bin de. If yu gɛt 5,000 Guinea mɔni, dɛn gi 15,000 Salon mɔni. So aw deteriorate, aw depreciate wi, aw rɔbish wi lion dɔn tan lɛk rayt naw. So ivin Guinea, not alone talking about the dɔla we naw de rɔn afta 2 milyɔn. So wetin yu tink bɔt dis tin frɔm 2018 to jɔs 2022? 4 ia. Wɛl, i vɛri sad, ɛn a want fɔ se gud ivnin to ɛvribɔdi we de awt de, we de wach wi. A want fɔ tɛl yu tɛnki fɔ di opportunity we yu gi mi fɔ ivin travul ɔl di we fɔ kam na dis kɔntri, France ɛn Paris. Paris, yeah. Aw dɛn kɔl da tawa? The Eiffel Tower. Eiffel Tower. Sɔm pipul kin se Tour Eiffel. Tour Eiffel. Yeah, fɔ lɛ gi mi dis opportunity fɔ de pat ɔf di program, ɛn yu no, dis na opportunity we mɛni pipul de lɔngin fɔ. Bɔt yu dɔn gi mi am tide, fes to fes, a de wit yu na di studio. Wi de tɔk bɔt issues dɛn na Sierra Leone. I vɛri sad. A lisin to yu no, di clip, di audio we dis brɔda na Sheguema du with regards di situation na Sierra Leone. I nɔ surprising. A go tɛl yu, Mr. Moderator, i nɔ surprising, ɛn to ɛvribɔdi we de out there, i nɔ surprising. Dis na sɔntin we mi ɛn yu tu no se i ɔlwez bin gɛt fɔ apin, especially ever since dɛn pipul ya tek ova governance na da kɔntri de since 2018. Insay dis pɔsin in audio, i highlight a lot of tin dɛn. Praysis dɛn we chenj, di economy, di mɔni in value. I sad. If yu want fɔ kɔmpia Sierra Leone mɔni, lɛk yu se, bifo 2017, bifo Sierra Leone de gɛt elections, 2017, Sierra Leone mɔni stil valyu pas Guinea mɔni. Two times. Two times. Naw, less than, immediately afta, fɔ sho se, bɔt yu no, sɔm ɔf dɛn tin dɛn ya we wi bin de tɛl pipul dɛn na Sierra Leone, tru di means ɛn di mediums dɛn we wi bin de yuz fɔ mek dɛn ɔndastand, dɛn bin sim fɔ nɔ fɔ gɛt wi klia. Wi se dɛn pipul dɛn ya na bogus tɔk dɛn gɛt. Dɛn nɔ ivin no aw fɔ handle a market economy. Not to talk about the whole economy. A bɛg fɔ disagree wit yu. Dis gɔvmɛnt, a tink dɛn no ɛvritin. Na jɔs wickedness. Bikɔs dɛn, if you look at the plan, but again, fɔ no practical, fɔ no bɔt di theory, difrɛn frɔm di practical aspect of it. Dis na di tin. If yu se dɛn pipul ya no, yɛ. Yu no, sɔmbɔdi we de klem se i no, na di pɔsin we ɔlwez nɔ no natin. I go ɔlwez de klem se, "A no dis, a no dis, a no dis." Bɔt we ɔda pɔsin dɛn nɔ de ɛva gi pɔsin chans. That is it. We i fes wit wetin i de klem se i no, i nɔ de ebul du am. Ɛn na da tɛm de naw i go bigin se, "A bin no. Yɛ. A bin sabi." Dɛn, yu no wetin? Lɛk yu we de kam aks am naw, lɛk wi we na di ɔdinari pipul na Sierra Leone, na wi dɛn de aks, yu nɔ de imajin we wan tɛm dɛn pipul dɛn de tɔk se di mɔni ɔl de to di fulaman dɛn. Yu mɛmba da tɔk de to di biznɛsman dɛn? Ɛn da biznɛs pa, da fula pa sɛf, insɛf i tɔk am. I se na wi gɛt di economy. And that is the truth. It's not about na dɛn gɛt di economy as in the sense we di gɔvmɛnt officials dɛn de se, but these are the business people. Yu ɔndastand? Una nɔ de rɔn biznɛs di moment we dɛn gɛt dɔla dɛn we di World Bank, IMF dɛn de gi mɔni. Some of these politicians, dɛn de bay di dollars, dɛn kip am na dɛn houses dɛn. Yu ɔndastand? Di biznɛs pipul dɛn nɔ de gɛt access to di raw dɔla. So we dɛnsɛf gɛt access to am, dɛn de mek shɔ se dɛn yuz am in their own way. That is the reason why Sierra Leone is deprived. Dat na di rizin way wi nɔ gɛt dɔla na di kɔntri, wi nɔ gɛt mɔni na di kɔntri. Ɛn Sierra Leone, lɛk aw da pɔsin se na in audio, Sierra Leone, a nɔ want se Sierra Leone brok. Bɔt trɔs mi, if dɛn se na recession wi de, wi de ivin mɔ dan recession. Bɔt interestingly, di gɔvmɛnt nɔ gri to ɛni ɔf dɛn tin dɛn. Dɛn nɔ go se austerity, dɛn nɔ go se recession. Dɛn de shem bikɔs na dat dɛn de yuz as a slogan fɔ fɛt ɛn rimuv di All People's Congress Party. So dis na di pat we yu go si aw deceptive, aw dishonest dɛn actually bi. Bikɔs a si Ernest Bai Koroma bin, ivin we wi bin si se i bin outrightly kam awt ɛn se, oke, wi de naw wit wetin wi kɔl austerity. Yɛ. So wi nid fɔ kɔt. Fɔ ɛgzampul, usay da ɔfis bin de bay wan pakɛt pepa, dɛn de kɔt am naw dɔŋ. Usay dɛn de pe dis amount ɛn de kɔt am naw. So yu fɛn awt se kɔt difrɛn tin dɛn, bɔt dis gɔvmɛnt nɔ de kɔt. Nɔ, dɛn nɔ gɛt fɔ du am bikɔs few time from now, I mean next year bay dɛn tɛm, June, dɛn go dɔn lɛf pawa. So if dɛn disayd fɔ rimuv dɛnsɛf, aw shɔ yu bi? Of course, that is, my brother, this is very certain. It has been destined. Yu ɔndastand? Se 2023, June 24, na di almighty APC de kam na pawa. Dat de vɛri klia. Ɛn ivin di pipul dɛn, di ɔdinari pipul dɛn, dɛn jɔs de wet fɔ da patikyula moment de we yu no, lɛk we sɔmbɔdi. Aw rɛdi una dɔn bi? Interestingly, hold on, yeah. Sɔmbɔdi bin de se yu na APC. Yɛs, na dat a introduce am fɔ una, APC, and in fact, i de go for the position of the diaspora public relations officer. Yeah, so aw shɔ, aw rɛdi una actually dɔn bi? Wɛl, dis na di tin wi de tɔk abawt. Naw wi de put wi house in order. Initially, pipul dɛn bin de claim se wi gɛt fayt insay wi. Nɔ, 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 nɔ. This is a form of distraction. Wi distracted dɛn ɛn dɛn fil se na dis na in apin. Una distract di gɔvmɛnt. Of course. Una mek yagba yagba. Dɛn nɔ ivin ebul fɔ ɔndastand wetin de apin insay wi. So dis na wan pat ɔf una 99 tactics. Yu no, wi have, nɔ ivin wan pat. Nɔ, bɔt dɛn bin se una 99 tactics, una dɔn yuz ɔltin. Naw una de in disorder. Oke, naw i nɔ de tu fa igen. Yu ɔndastand? Unfortunately, yɛstade, tumara fɔ dɔn bi di beginning of lower level elections, bɔt wi dɔn disayd bikɔs ɔf one or two mechanical problems dɛn ɛn ɔda tin dɛn we wi sɔpoz, material, logistics and other things dɛn we wi sɔpoz fɔ put in place bifo di lower levels dɛn de stat. Wi dɔn disayd fɔ push am to Thursday, di 29th. So it means bifo Thursday, wi nɔ want fɔ du lɛk aw di bɔdi we wi de ɛkspɛkt fɔ rɔn wi elections na Sierra Leone de du. Yu ɔndastand? O, yu min ECSL? O, wɛl, yɛ. Wi want fɔ ensure se ɔl di eria dɛn we wi dɔn highlight, ɔl di ples dɛn we wi dɔn mek a list fɔ ensure se dɛn fɔ gɛt di materials dɛn bifo Thursday. So di voting exercise go go smoothly ɛn wi de gɛt a democratically elected administration we gɛt fɔ rɔn wi political party. So if yu apin fɔ bi, bikɔs yu actually de kɔntɛst naw insay di diaspora ilɛkshɔn fɔ APC diaspora region. Absolutely, fɔ bi, yu no, di public relations officer. Yɛ. Yɛ, ɛn min se yu gɛt fɔ de mɔ na di media fɔ actually de du certain tin dɛn fɔ mek shɔ se una pati return back to power. So aw equipped yu dɔn bi? Aw strategically yu dɔn ples yusɛf fɔ mek shɔ se dɛn tin dɛn de yu ebul fɔ tek ɔn? Bikɔs yu gɛt fɔ rili no se di social media rayt naw, nɔto sikrit se na in dɛn tek di lid. Wɛl, aw strategically yu dɔn ples yusɛf fɔ mek shɔ se yu tek ɔp da pozishɔn de? Wɛl, bikɔs na yu mɔt yu gɛt fɔ yuz. Yɛ, ɛn i nɔ gɛt fɔ bi mi wan, yu no. Di almighty APC, di APC, wi nɔ shɔt ɔf materials dɛn. Yu ɔndastand? As yu si, wɛn once dɛn tɔk abawt di election process, ivin na di diaspora, yu de si fɔ mi yon pozishɔn we a de aspire fɔ, wi de more than four or five pipul dɛn we de aspire fɔ di sem pozishɔn. And these are people wey have their own knowledge in the media, in every other areas dɛn. So these are the kind of people dɛn we mi gɛt fɔ tap into and set up a team. Yu ɔndastand? Oke, so afta di ilɛkshɔn, if yu apin fɔ bi di wina, yu nɔ go lɛf dɛn fɔ go away? No, absolutely. Absolutely. Mi go jɔs bi di pɔsin we dɛn elect. Bɔt to mi, yu wan go gɛt di ɔfis. Mi nɔ go gɛt, no, no, no. I am not going to work like that. This is a new administration, new APC. Wi nɔ de lɛf ɛnibɔdi. Wi gɛt fɔ ensure se ɛvribɔdi we de pat ɔf dis electioneering process, whether yu win, yu nɔ win, you're going to be a winner. Wetin na yu relationship wit di ɔda dɛn we actually de go fɔ dis pozishɔn? We have a very good and cordial relationship with the Dis na di wɔd we a dɔn de yɛri lɔng tɛm. Cordial. Ɛvribɔdi cordial, cordial. Aw cordially una cordial? Yu no, a jɔs yuz cordial ɛn a yuz engaged. These are people dɛn we wi ɔlwez de engage ɛn wi de tɔk. Wɛn once wi want disseminate information, especially wɛn wi de argue fɔ, yu no, diffuse the fake propaganda of the SLPP, the Pauper SLPP. You understand? From Sierra Leone and the world over. Wi de engage ɛn ensure se wi, yu no, wi counter dɛn propaganda. Ɛn dis na di rizin way tide yu de si di ol ɔf Sierra Leone, ivin di wan dɛn we de beyond, dɛn mɔ enlightened abawt wetin de apin na Sierra Leone. Ɛn dis na di rizin way di pipul ɔf Sierra Leone, they are so desperate to remove these people democratically. So dis pozishɔn on the 24th. Dis pozishɔn we yu de fɛt fɔ so, na lɛk a national position, bikɔs diaspora minin na ɔl ɔf frɔm Guinea, ɔl di kɔntri dɛn na di wɔl we gɛt APC mɛmba dɛn, yɛ, na dɛn riprizɛnt. We i go bi, yu no, equal to that of the national publicity, yu no, pɔsin insay di kɔntri. Una ɔl, aw una gɛt fɔ de wok? Bikɔs naw wi gɛt fɔ gɛt, lɛ wi se, dis na tu national, international bɔdi we dɛn se diaspora ɛn di national bɔdi. Una gɛt fɔ wok togɛda fɔ mek shɔ se una muv ɔn wit da kayn focus. Okay, now the focus is, let me tell you, we have a lot of strategies which I will not, you know, talk about here. So, oke, if yu nɔ wan tɔk abawt am, sɔm ɔf dɛn audio de ya so, aw una gɛt fɔ mek yus ɔf dɛn? Wi gɛt fɔ definitely kɔntakt una. Wi no se una gɛt a platform. For example, wetin yu de du, di ol ɔf Sierra Leone, pipul dɛn de lisin to yu. All over the world, people are listening to your programs. Ɛn dis na di we wi gɛt fɔ engage una ɛn shɔ se una ɛp wi. Wi nɔ gɛt fɔ wok in isolation, definitely. Bikɔs wi de si naw, fɔ ɛgzampul, di SLPP, we dɛn, ivin dɛn mawtpis dɛn na di soshal midia, dɛn de mek shɔ se dɛn sɔpɔt dɛn bikɔs dɛn want fɔ lɛ dɛn yuz mɔ prɔpaganda fɔ ebul fɔ gɛt di pipul arawnd fɔ vot dɛn in egen. Oke. So dɛn de sɔpɔt dɛn in any how, in terms of technical, in terms of equipment and other things dɛn. Yu no, lɛk fɔ wi, wi nɔ APC ɛn wi nɔ nid una sɔpɔt. Bɔt aw una go mek shɔ se una tim, una bil am fɔ lɛ i stand up to the others? Okay, well, then I will tell you this. Wi nɔ gɛt fɔ de sɛn mɛsej, yu no, haphazardly. Ɛni kayn mɛsej we dis pɔsin tink i tɔk. Yu go si am. Fɔ ɛgzampul, wɛn da protɛst sɔntin apin na Sierra Leone, yu ɔndastand? Yu fɛn ɔt se a minista, a ol minista, mek an ɔdio, i sɛn am awt, we na Solomon Jamiru, we a gɛt vɛri mɔch rɛspɛkt fɔ. Mi tu. Yu ɔndastand? I mek an ɔdio, i sɛn am awt. Yu ɔndastand? Sɔm ɔf di pipul dɛn we de na gɔvnans na Sierra Leone, dɛn prez in ɔdio bikɔs i diffuse di sityueshɔn, i mek di tɛnshɔn kam dɔŋ. Pipul bigin fɔ rialayz se na onli wan Sierra Leone wi gɛt. Yu ɔndastand? Wit di lɔv mɛsej we dis yɔŋ man sɛn, i mek pipul dɛn, ivin we bin dɔn de go ɔl haywire, dɛn bigin kam dɔŋ. Mini August 10 ishu. Yɛ. So dɛn, yu no, na lɛk dis, na bren lɛk dat nɔ de tɔk. Yu fɛn ɔt se, in my own opinion, frɔm di vɛri de we a analayz da tin, a fil se i ivin gɛt sɛns pas di wan ol tim. Dɛn frɔm di prɛsidɛnt tek am. Lɛ mi go de. Lɛ mi go. Immediately we i sɛn da tin, pipul lɛk Mike Berawa go bak at am. Go na Facebook, sɛn a mɛsej on WhatsApp, tɔk se mek di gay shɔt ɔp. If i nɔ gɛt ɛnitin siriɔs fɔ tɔk. If i nɔ gɛt sɔntin siriɔs fɔ tɔk bɔt. In other words, dɛn de ɛkspɛkt se if actually And this Mike Berawa has been rewarded for this kind of statements. Fɔ a ol sitin minista. Yu imajin, ivin if a minista na Sierra Leone, yu no, i du satin tin dɛn, bɔt bikɔs ɔf di pozishɔn ɛn di pɔsin udat i bi, yu nɔ go awt ɛn go ɔl kayn ɔf stetmɛnt. Ɛn tide yu de pat ɔf da tim. Do you think there is a cordiality, di we dɛn de wok? Yɛ. No. Yu no, that's not the reason why you have this man. Yu no, even the minister went ahead. Why not utilizing your platforms? Why not using platforms dɛn we ɔlrɛdi de in existence, we gɛt atɛnshɔn? I go, i se di minista, tɔk to di minista. Tɔk to di minista. We i kam ɔnlayn, tɔk to di minista, na onli fayv pipul dɛn de lisin to am. Ɔ mebi if i gɛt ɔp to maximum 10 ɔ 20 pipul dɛn, we these are all SLPP pipul we ɔlrɛdi no wetin i gɛt fɔ kam tɔk bɔt. Bikɔs nɔbɔdi nɔ de we de na di kɔntri we de sɔfa, we nɔ ebul fɔ bay megabayt, go go lisin to am. Di lis pipul dɛn we dɛn bay dɛn megabayt na fɔ ayda wach yu ɛn wach di ɔda pipul dɛn we de kam awt ɛn tɔk di ishu dɛn we de apin na Sierra Leone, ɔ lisin to Adebayor. Dɛn nɔ go sidɔm de wach minista. I have a friend and a brother we na, i de na di strategic unit na di State House de. Insɛf gɛt in program we i kin kam ɔnlayn, we i bigin de tɔk. Ɛksɛpt di SLPP pipul dɛn, na dɛn go wach am. Ɛn dɛn a tink na Abdul Fonti. Yɛ, we i post, yu ɔndastand? Yu no, mebi onli fayv pipul dɛn go sheb in post ɔ ivin layk am. It means they don't have it anymore. Yɛ, bikɔs, yu no, interestingly, Maada Bio, di tɛm we i jɔs kam in, i de tɔk bɔt trɔst. I de tɔk bɔt trust deficit. In other words, pipul nɔ bin gɛt kɔnfidɛns, nɔ bin gɛt trɔst in wɔd dɛn ɔf di las gɔvmɛnt. So i want fɔ kip da gap, i want fɔ brek da baria de ɛn mek shɔ se pipul dɛn akchuali trɔst am. So naw as i de so. If there is a percentage of trust, if there is, we have to give a percentage. I think the level of trust na Sierra Leone, i de at its lowest, lowest, lowest level. Yu min dɛn nɔ trɔst di ɔfis ɔf di prɛsidɛnt? They don't trust the office of the president. They don't trust state institutions. State institutions. You understand? The only people don't trust state institutions now na Sierra Leone. The only thing, they fear state institutions. Bikɔs ɔf di kayn prɛshɔ. Because of the pressure we pipul dɛn de, ɔ di polis stet we pipul de kɔnsider we fɔ bi. That is exactly what it is. So yu no, ivin we, lɛk, di pɔsin we bin de tɔk na di ɔdio se, ivin we i gɛt di intɛnshɔn fɔ kam awt ɛn ɛksprɛs wetin i de fil, i gɛt fia. Wan, bikɔs ivin di grup we i jɔyn genuinely, dɛn gɛt fɔ rimuv am de. So removing him from the group gɛt fɔ go wit anɔda prayz. Of course. Like you know, you made mention of that imam. Several other pipul dɛn we dɔn fes prɔblɛm dɛn na dɛn difrɛn places of work. I will not sit here and name names, but I will tell you there are people that faced problems. Retribution, dɛn go na wokples, dɛn fɛn ɔt se dɛn bin post sɔntin so so say, dɛn pul dɛn frɔm dɛn. Yeah, of course, wi si, for example, Gavin Cole. Yɛs, Gavin Cole. Gavin Cole. Yɛs, frɔm di bank, yu no, wi si ɔl ɔf dɛn tin dɛn de aw dɛn kam. Rimuv am frɔm di jɔb jɔs bikɔs i kɔmɛnt ɔnda First Lady in post. That was just a comment, eh? Kɔmɛnt, yɛs. And then, you know, that situation mek di gay go haywire. Bigin naw se, oke, una dɔn assume se mi na dis pat ɔf di politics. Yɛs, and then i go. And i go. And I will tell you se there was somebody who was working within this government as a professional. You know, he was doing, i bin de wok na in yon ɔfis. A nɔ wan nem di ɔfis bikɔs probably the moment a nem di ɔfis, dɛn go no di pɔsin. Oke. Yu ɔndastand? Ɔrayt. Dis pɔsin bin de wok wit di gɔvmɛnt genuinely and effectively. Bikɔs dis ɔf di pɔsin in las nem, i lɔs in jɔb. I lɔs in jɔb. So yu si wetin wi de tɔk bɔt? So this is what the APC is going to fight against. Every Sierra Leonean equal to every other Sierra Leonean. Di APC, wetin wi pati we wi kam na governance 2023, frɔm di de we wi de tek ova governance ɛn wi de mek a spich, wi lida gɛt fɔ mek a spich to di pipul se, "Today you are free." Yu no, lɛk aw dɛn fri di Israelites dɛn. This is how the Sierra Leoneans will be free on the 24th. Immediately afta we NEC go dɔn anawns, di ECSL go dɔn anawns di elections. This is how Sierra Leoneans will be free. Di pipul dɛn de fil lɛk we are, you know, they are suffering, but they cannot express it. Yɛ, yu nɔ ivin nid fɔ, if sɔmbɔdi go mas yu to, yu nɔ ivin nid fɔ tɔk bikɔs i bilɔng, se yu nɔ bilɔng. Yɛ, a bin de wach tide wan jok frɔm Basketmouth. Yu no, i tɔk bɔt dɛn bin de na skul, yu ɔndastand? And at one point in time, dɛn bin de mek sɔm prɔblɛm dɛn. Dɛn di prinsipal na di skul se, "Wɛl, from this moment, ɛvribɔdi na di skul fɔ spik English, pure English." So bikɔs di studɛnt dɛn na Nigeria, a se na Nigeria, Basketmouth, sɔm ɔf dɛn nɔ ebul fɔ spik English witawt dɛn nɔ miks am wit di Pidgin. I se so dɛn ɔl bikɔm mumu. I se so as sɔmbɔdi mas yusɛf, yu jɔs de tɔn, yu luk di pɔsin. I se na dat de dɛn ɔl bin de pan am. I se ivin we i wan go tɔylɛt, bikɔs i nɔ no aw fɔ ɛksprɛs am, i jɔs de mek so nɔmɔ to di ticha, dɛn i mek so, yu no? So this is how Sierra Leoneans are. They cannot. Ivin we pipul de sɔfa, lɛk di Krismas de, a si wan ledi in vidio frɔm Sierra Leone we de tɔk se, "Ɛlo, Krismas rich to una." Sisi Okenge. Yu ɔndastand? These are all ways to express it. And interestingly, da vidio dɛn dɔn du am lɛk 2, 3 years ago. Ɛn i stil de liv ɛn de kriet impact. Of course. So, oke, ivin di lis tin we Sierra Leoneans dɛn bin yus fɔ du we dɛn se celebrations like this, Easter, ivin if mɔni nɔ de, bɔt dɛn pipul dɛn we de ɔganayz dɛbul, dɛn de kɔmɔt na tri. We wi bin smɔl smɔl, na dɛn tin dɛn de. Wi de pul dɛbul, pikin dɛn de go na tri, dɛn go ɛn gɛda smɔl smɔl mɔni, dɛn go na os, dɛn kuk. So interestingly, i de mek pipul de fɔgɛt bɔt ɔl wetin bin de apin. Bɔt dis pipul dɛn kam ɛn se, "You know what? We are here to deprive you of everything that you guys have been enjoying in this country. It's going to now be for us. And not you. And not you. If yu nɔ bilɔng to di sistɛm, yu nɔ fɔ gɛt." No. If you are not SLPP, you will not enjoy. Ɔl ɔf dɛn ɔlide de ya so, wetin a notis, na mɛsej frɔm di fɔl, di chikin dɛn, di kɔntri fɔl dɛn, di fɔl dɛn we wi gɛt. Na mɛsej frɔm di fɔl dɛn. Di fɔl dɛn ivin tɛl wi se dɛn nɔ de fia natin bikɔs rayt naw, nɔbɔdi nɔ de rɔn afta, dɛn nɔ de prɛshɔ dɛn fɔ kuk dɛn fɔ ɔlide at ɔl. No. Bikɔs na onli we yu gɛt sɔntin fɔ kuk di fɔl, na yu go rɔn afta di fɔl. Exactly. So di fɔl dɛn ɔl, we mɔnin tɛm kam, na so dɛn ɔl de ledɔm, so dɛn yes dɛn fut ɔp bikɔs dɛn ɔl at kol. Da wan na gud wan, exactly. Bikɔs bifo naw, wi no se we dɛn se di eve of Christmas. Yu si, a bin dɔn si. Yu go na tɔŋ. Sɔm fɔl de ivin lɔs di iv, dɛn de lɔs, bɔt nɔ fɔl de lɔs. Oke, 3 days to Christmas. We wi bin de Sierra Leone, yu bigin lɔk di fɔl. Nɔto jɔs lɔk di fɔl. Mistek pas Eastern Police. If yu gɛt yu bag, if yu nɔ de lɔs. Bikɔs pipul dɛn de kɔmɔt ɛvriwe fɔ ensure se dɛn kam bay prɔpati dɛn fɔ tek go Krismas De. Wi we bin de liv na Kisi na Shell, fɔ gɛt motoka fɔ go ɔplayn Krismas da wik, frɔm di 20th of December, fɔ go ɔplayn. In some cases, frɔm di 15th. Fɔ go ɔplayn, transpɔt fare de chenj. That's why. Bikɔs pipul dɛn, ivin we dɛn bin de kɔnsida dɛnsɛf se, di pipul bin de grɔmbul se things were difficult during those days, but they were able to afford to prepare themselves for the holidays. But look at what's happening now in Sierra Leone. Na ya yu de de, trade we yu sɛn, for example, $50 na Salon. Di pɔsin we go risiv am, na smɔl tɛnki i de tɛl yu. Nɔto so i bi? Naw yu sɛn $50 na Salon. I de prez yu se it's like 1 million leones. 1 million above. Nɔ, nɔ, di limit. 1 million. Imajin if yu sɛn $50 trade. Pɔsin go tɛl yu se, "Oh man, thank you very much for that $50." Bɔt naw we yu sɛn $50, bikɔs so da $50 na 350,000. Yɛ, na 300. During APC days, na 350, 340,000. Yu ɔndastand? That was the dollar. Bɔt naw i de kik ɔp to 1 million. Ɔntil i kam 2018, we i go to 440,000 leones fɔ $100. Na usay di dɔla de, mi brɔda? Times two. Anyway, di program na Wi Yard on YouTube and on Facebook. A gɛt Abdul Sayo. A nɔ wan muf away tumɔch frɔm dat de. Yu actually de kɔntɛst fɔ a position, ɛn na dat a wan tɔk abawt. Bɔt bifo wi go to da wan de, lɛ a jɔs sho wi pipul dɛn sɔntin kwik wan we a go actually want fɔ lɛ wi tɔch on kwik, kwik, kwik wan bifo wi actually, yu no, gɛt dis tin, yu no, going. Femi Claudius Cole, di prɛsidɛnt actually mek a statement, yu no, fɔ di, a kɔl dis tin, fɔ di celebrations dɛn, di Krismas ɛn ɔda tin dɛn. So Femi nɔ bin lɛf biɛn, as always. I disayd fɔ kam ɔp ɛn se, oke, lɛ i tɔk smɔl tin abawt di tin dɛn we de apin. So dis na bin exactly wetin Femi se. Lɛ wi jɔs wach a screenshot of wetin Femi bin se as in bin tek in tɛm fɔ analyze the statement of the president, yu no. So lɛ wi jɔs rid dis wan ɛn dɛn yu kam insay fɔ tɔk abawt dis. So Femi se, "Just listened to the president poorly delivered speech." A min se, in jɔs dɔn lisin to di kayn boto bata, di kayn we aw di prɛsidɛnt nɔ kɔmpoz, aw di spich we i gi na fɔ insɛf, i nɔ mek sɛns, i nɔ gɛt bɛtɛ sɛns at ɔl. I jɔs po, i nɔ gɛt di rich tin dɛn we fɔ mek dis yu kɔnsida fɔ bi presidential speech. I se, "Predictably long." I se i jɔs tu lɔng, yet thin on the real feelings of the people. I se, bɔt ivin we i lɔng bak, i boring. I nɔ de gɛt di test we di pipul actually de ɛkspɛkt am fɔ gɛt. Yɛ, i se, "The usual laundry list of hype, failed plans and projects." So i jɔs gɛt dis kayn lɔng list we ɔlwez frɔm di tɛm we i kam, we i bigin tɛl wi dɛn list dɛn de te to dis tɛm. Na jɔs da kayn was-was list na in i gɛt nɔmɔ, lɛk we yu de brok tin na mashin. Na da kayn list nɔmɔ na in i gɛt. Di wan gɛt ɔl dis list na in i gɛt nɔmɔ naw. I se in jɔs dɔn lisin to dɛn kayn tin dɛn de. Of di we i de hype insɛf we i dɔn fel, di kayn projɛkt dɛn ɛn ɔl ɔf dɛn tin dɛn de. I se, "Substandard, free quality education." I se, can you imagine? Di quality education we wi de tɔk abawt nɔ ivin gɛt di kayn kwaliti, di standard we fɔ gɛt. Na low class standard. According to Femi o, a jɔs de rid wetin Femi se. Yu no, so wi de tray fɔ mek lɛ tin rich to aw Femi put am fɔ wi. A op una de gɛt mi klia. I se, "The numerous photo op projects." I se, "Share what with your neighbors when many can barely feed their families." So dɛn gɛt dis kayn, ɔl ɔf dis kayn hype, dis ɛn dat. Bɔt ɔl ɔf dɛn tin ya so, i jɔs de gi wi failed projects dɛn. We ivin yu neba we yu de wit so, fɔ lɛ yu ivin gɛt tin fɔ it, na prɔblɛm. Lɛk a tɛl yu naw, wi gi 300,000 to sɔmbɔdi we gladi te, i se, te dis ɔlide de ɔl dɔn, in ɛn in famili, dɛn dɔn gɛt tin fɔ it. Can you imagine? 300,000 leones. 300,000 leones. We if yu luk am in real sense, if da pɔsin de rili want fɔ it gud tin, na wan gren de i de it am, we in famili, Krismas De. But interestingly, lɛ a jɔs pause this a while. I jɔs kam as a tɔk abawt dis. Wi de tink ɔf aw fɔ de gi pipul dɛn mɔni ɛvri mɔnt. Wi nɔ wan fambul, wi nɔ wan sabi yu. Ɛn fɔ lɛ yu nɔ bi in di abit fɔ se yu jɔs de kam bɔmp fɔ di prayz, wi nɔ de tɔk ustɛm wi de gi da prayz dɛn de. Ɛvri mɔnt, wi want fɔ de gi 300,000 to di sem amawnt ɔf pipul. Siks pipul dɛn pa mɔnt. Wi nɔ go tɛl yu ustɛm. Sɔntɛm wi go jɔs sidɔm nɔmɔ se, "Baby, e, lɛ wi du dis tin tide." Wi gɛt di list, wi du am, ɛn dɛn wi gi yu mɔni di nɛks de. Period. Wi nɔ de tɛl yu ustɛm. Lɛ i nɔ tan lɛk se na di mɔni nɔmɔ yu de kam fɔ. Kam fɔ kam gɛt di mɛsej. Dis na jɔs we fɔ lɛ wisɛf go gɛt ɛkstɛnshɔn ɔf wi at. Fɔ lɛ wi sɔpɔt yu. Nɔto fɔ we yu de lisin to wi ɛn nɔto fɔ sɔpɔt wi in ɛni aw. Just for the sake of love. Lɛ a kɔntinyu fɔ rid wetin Femi se. I se, a country at its most divided. Can you imagine? I se, naw we di kɔntri bi fɔ se na di wɔs tɛm dis ɛva we di kɔntri dɔn divayd. I se food at its most expensive. I se rayt naw, fud, tin fɔ it, dɛn dɔn ɛkspɛnsiv, dɛn dɔn dia pas ɔltin. A jɔs de rid o, wetin, mɛmba a kin tɛl yu se, a kin jɔs, sɔntɛm dɛn pɔsin we de translet ɔ de intaprit, i de ad ɔ pul, ɛ. So di Inglish ɛn di Kriol nɔto fambul. Bɔt wetin wi de du, wi de tray fɔ mek yu ɔndastand ɛgzaktli wetin i rayt in Inglish, na in a de put pan Kriol so. Yɛ? I se, institutions at their most inefficient and corrupt. I se di instityushɔn dɛn naw, dɛn nɔ gɛt ɛni bɛtɛ tin we dɛn de du, ɛn dɛn luk kɔrɔpt lɛk dɛn nɔ de du ɛni prɔdaktiv sɔntin, sɔntin we fɔ mek dɛn se dis na di gud tin dɛn, bɔt at di sem tɛm, dɛn vɛri mɔch kɔrɔpt. Dis na based on wetin di kiateka dɔn se o. I se a judiciary that has lost its heart and soul. Da judiciary, a min di kɔt sistɛm, we i tan lɛk fɔ se nɔto mɔtalman in de igen. Dɛn nɔ gɛt at, ɛn dɛn sol dɛn. I tan lɛk se dɛn dɔn sɛl am to di dɛbul. Dɛn nɔ kia wetin de apin. Wetin dɛn fil se fɔ du fɔ satisfay dɛnsɛf, na in dɛn jɔs kia bɔt. Na in i de tray fɔ put insay Inglish so, ɛ? Fɔ lɛ yu ɔndastand am bɛtɛ bɛtɛ wan. I se a warped election body. Dat min se da bɔdi, da ilɛkshɔn bɔdi, we insɛf, i jɔs de tray fɔ du wetin de in di intrɛst ɔf di gɔvmɛnt. Nɔ, nɔ gɛt ɛni siriɔs tin we dɛn fɔ put. Ɛvride dɛn gɛt ɛkskyuzis. Na in i besikali de tray fɔ tɔk bɔt so. I se SMEs of police, yu no, force. I se a wɔnda wetin i min bay SMEs. A go jɔs jomp da say de. Bɔt besikali, di polis fɔs gɛt dɛn yon test we i de tray fɔ gi dɛn. A nɔ go no wetin na di SME, wetin i min. I se money wasted on valueless redenomination. Nɔto in dis, na di wɔd dis we wi jɔs de tɔk. I se di mɔni, dɛn tek wi kɔpɔ, dɛn west am, dɛn se dɛn de pul tri ziro fɔ redenominate. Natin bɛtɛ nɔ kɔmɔt, no prɔdaktiv tin. In fakt, na di wɔs tayp ɔf sityueshɔn rayt naw wi fes wisɛf. I se the Chinese own mines. Di Chayniz pipul dɛn naw, na dɛn gɛt wi maynin kɔmpni, na dɛn gɛt di mayns dɛn naw we wi gɛt. The Turks and ferries, dat di Tɔkish fɛri ɛn di ɛpɔt, the Indian, the economies. So i luk lɛk se ɔl ɔf wetin wi de tɔk bɔt so, wi yon ikɔnɔmi, i nɔ de na wi yon an igen o. Lɛk wetin di Fulaman dɛn bin se da tɛm, dat dɛn biznɛsman dɛn se, di ikɔnɔmi rayt naw, i dɔn pul trɔsis na strit, sɔntin lɛk dat de. Yɛ. So na besikali dat de i de tray fɔ tɔk se. Ɛn las wetin i ɛnd ɔp wit se. I se the people not while standing. Yɛ, yɛ, Merry Christmas. Wi dɔn gens. Ɔl ɔf dɛn wan de, yu no, stil wi de tray fɔ se Merry Christmas, bɔt wi dɔn gens. So luk at dis tin, Abdul Osayo. Dis na Femi Claudius Cole we riakt besikali to di stetmɛnt ɔf wi kiateka, we na Julius Maada Bio. Dis na wetin i se. Wetin yu tink ɔf am? Wɛl, yu no, di mami is very critical, yu no, in in analysis of the president's speech. Dis na a vɛri shɔt wan. I tray fɔ gi, yu no, tray fɔ mek wetin di prɛsidɛnt se nɔto in de ɛgzist na di kɔntri. Yu ɔndastand? In essence, i tray fɔ mek a comparison to wetin di prɛsidɛnt se as to wetin prɛsɛntli de ɛgzist na di kɔntri. Yu ɔndastand? Wi ɔl no se many a times we prɛsidɛnt dɛn kin tɔk, na rayt dɛn gɛt fɔ rayt fɔ dɛn. Ivin do i de na di kɔntri, bɔt most ɔf di tɛm, i nɔ de fil wetin mi ɛn yu tu de fil. Bɔt nɔto sikrit fɔ se di kiateka ivin dɔn tɔk sɔntin na palimɛnt we insɛf sɛf shɔk. Bikɔs dɛn tɛl am. Ɛn in wetin i de si wit wetin dɛn tɛl am na tu difrɛn. Insɛf shɔk. Lisin, dis na Frans dɛn se na sinima. I de kriet sinima fɔ lɛ yu we de wach am, yu si di fikshɔn ɛn yu biliv. Bɔt nɔ, i nɔ min wetin i de se in actual fact, bikɔs a tink we di prɛsidɛnt de go awt, yu ɔndastand, di fanfare, ɛni say i de go, Di onli say we i dɔn go, we i dɔn rili ɛkspiriɛns sɔntin kliali, na Kono. Yɛ. Ɛn ɛva sins da patikyula tin de apin na Kono, ɛvri say naw i de go, dɛn de sɛnsɔ di ples. Dɛn de sɛnsɔ di ples fɔs bifo i rich de. Ɛn wetin So a op yu de ɔndastand. I'm telling you now, dɛn de tɔk bɔt an engagement. Bikɔs da Kono isyu de bin want fɔ rɛpliket insɛf, i bin want fɔ de apin ɔda say. Bɔt dɛn mek shɔ se dɛn put sɔntin ɔnda kɔntrol. Of course, i bin fɔ apin na Bo Town. Bɔt wetin apin? Dɛn se dɛn de, yu no se dɛn bin dɔn klem se layt de, layt de, layt de, layt de. We i rich Bo, i nɔ slip Bo, i pas go Kenema stret. Yu ɔndastand? Bikɔs di Bo pipul dɛnsɛf bin dɔn rɛdi fɔ ripit wetin apin na Kono. So dɛn bin dɔn gɛt di intɛl, so, yu no, bikɔs dɛn gɛt intɛlijɛns ɔfisas de. So dɛn gɛt dat, i muv, i nɔ slip na Bo Town. I go Kenema. So dis na fɔ tɛl yu ɛgzaktli se, yu no, ɛn ivin di pipul, lɛk aw yu se, yu no, earlier on, yu tɔk bɔt pipul dɛn we vot fɔ dis gɔvmɛnt. Sɔm ɔf dɛm, dɛn wan bikɔm very disgruntled, but they don't know how to go about it. And even if they know how to go about it, they are afraid. Yu no, di onli ɔpɔtyuniti we dɛn gɛt na fɔ ɛnshɔ se June 24 kam, ɔ we NEC de pɔblish di kad dɛn, pipul dɛn go ɛn risiv dɛn kad dɛn de. In 2024, June, dɛn mek dɛn vɔys had. Dis na di onli we, na dis dimɔkrasi se. Ɛn na dis Sierra Leonean pipul dɛn de wet fɔ. Na dan de wi de ɛnkɔrej dɛn fɔ mek, a no se, mi brɔda, pipul dɛn bin fil se bikɔs ɔf di sɔfanɛs, pipul dɛn nɔ go go awt fɔ rɛjista. Bɔt trɔs mi, wetin apin? At the end of the day, ivin pipul dɛn rɛjista in a way that ivin dɛnsɛf sɛf nɔ imajin se i go apin da we de. Especially na Freetown. Wit di trɛt, wit di August sɔmtin tin we apin, we dɛn bin de, yu no, dɛn se satin pipul dɛn de, dɛn fesis dɛn de, bla, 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 dɛn go arɛst, bla, bla, bla. Bɔt i gi di pipul dɛn sho riziliɛns. Dɛn go awt in numbers fɔ rɛjista, fɔ ɛnshɔ se dɛn tek bak dɛn kɔntri frɔm dis crop of people we na di pauper. Don't get me wrong. Not all of them de du bad. Some of them, they are trying in their own ways. But trust me, majority of them nɔ de tray. Ɛn so di fyu we de within di sistɛm we want bɛtɛ fɔ apin, dɛn nɔ de ebul fɔ sɔksid. Dɛn nɔ de ɛva ebul fɔ sɔksid. Ɛn dis na di rizin way wi de aks di Sierra Leonean pipul dɛn, we di tɛm gɛt fɔ rich fɔ kampen, we wi gɛt fɔ kam awt ɛn tɛl dɛn wi mɛsej, mek dɛn gi atɛnshɔn to wi ɛn lɛ dɛn gi wi di ɔpɔtyuniti fɔ gɔvan da kɔntri de egen. So naw lɛ wi go bak to yu. So yu as di individual we want fɔ kɔntɛst fɔ sɔntin. Yɛs. Tɛl mi bɔt dis tin. Yu gɛt ɔda pipul we de kɔntɛst, yu no, bɔt wetin mek yu fil se, ɔ way yu want fɔ lɛ pipul dɛn vot fɔ yu instead of the others? Yɛ, a want lɛ pipul dɛn vot fɔ mi, especially di APC pipul dɛn. Mek dɛn vot fɔ mi bikɔs ɔf, a want mek dɛn biliv in mi ability and mi qualities in defending the APC. And, you know, my background as a journalist is not just enough fɔ mek a bi di publicity secretary, di public relations officer from the diaspora, but my relationship as well na di midia, di relationship, you know, if I have. A de si lɛk yu, in fact, yu foto sɛf fast na wi program. Ivin sɔmbɔdi de aks mi if na APC. Lɛ a tɛl una egen, dis na di man we bin de na di skrin. Wi nɔto APC, wi nɔ fam wit APC. Bɔt satin tin dɛn de, in as much as wi gɛt fɔ muv, wi nid satin tin dɛn fɔ muv. So wi gɛt fɔ mek shɔ se wi du satin tin dɛn fɔ gɛt wetin wi want at the end of the day. Yɛ, nobody buy us, bɔt we yu gɛt yu promotion ɛn stɔf dɛn, yu kin aproch wi, and at the same time, wi kin ebul fɔ fid am ɔp. Thank you so much. A fɛn awt se most of yu messages dɛn de na nyuspepa dɛn. Lɛk ɔl ɔf di nyuspepa dɛn we a de rivyu pa de. Bikɔs, lɛk a se, dis na di chans we, dis na di ɔpɔtyuniti ɛn na di nyu kayn ɔf pɔlitiks we a wan briŋ kam insay dis patikyula pozishɔn. Yu no, we yu nɔ gɛt di pozishɔn. So aw yu go gɛt we arawnd? Wɛl, na bikɔs mi ɛn una na kɔlig. I have worked with you. A nɔ want fɔ tɛl pipul dɛn na ya aw mi ɛn yu bin de stat as a journalist, we wi bin de ripɔt na kɔt. We wi bin de, yu no, we wi de kɔl wisɛf Costa Rica. You understand? I don't want to say this. Ɛn a nɔ want fɔ ivin tɛl pipul dɛn about my relationship with some of those people. Aw wi fes dɛn bin mɔ. That is it. We wi bin de wɛr dɛn Benz suit dɛn, wi de waka na kɔt de 2002, 3, 4. You understand? So yu rileshɔnship wit di midia vɛri strɔng. Vɛri strɔng. Dat mek yu fitted fɔ di. Wɛl, dat na wan ɔf di kwalitis. Oh, jɔs wan. Dat na jɔs wan, and this is also very, very important. But also the method of delivering the message. Me, you know, getting that position, we have ways of sending our message to the people, talking to the people, mek dɛn ɔndastand, bikɔs mi, wi yon pati na grassroots pati. Na fɔ di pipul dɛn we de dɔŋ de, we pipul nɔ fil se dɛn wɔt ɔ dɛn sɔpoz fɔ de na sosayti. These are the people wi pati de riprizɛnt. Ɛn dat na di rizin way mi, from a humble background, from where I come from, I have been this kind of person. So a muv ɔl di we frɔm wi studio, 1,000 miles, jɔs fɔ kam ɛn gɛt. Because you believe in the new dispensation we de kam, we de kam tek ova Sierra Leone, not APC. Yu pe mi fɔ dis? Wɛl, a jɔs dɔn tɛl pipul dɛn na ya se a nɔ gi yu mɔni, bɔt yu biliv in the development of that country de. If whosoever kam mit yu, a yɔŋ SLPP pɔsin kam mit yu, a no se yu go gi am equally the same opportunity. Yu go go to the length and breadth fɔ mek shɔ se yɔŋ pipul dɛn ɛn pipul dɛn we gɛt di ambishɔn, we de si di sem tin dɛn we yu want fɔ da kɔntri de, fɔ yu pikin dɛn we yu nɔ bɔn yet, ɛn fɔ di pikin dɛn we dɛn de bɔn na da kɔntri de, yu wan gi dɛn da opportunity. Ɛn a shɔ se yu go gi dɛn di opportunity jɔs lɛk mi. I know that. It's not about me. And you are not, you are not APC. A no se fɔ lɛ yu gɛt, yu no, certain promotional stuff dɛn na pepa dɛn, in some cases dɛn na pe yu gɛt fɔ pe. Yu de pe fɔ ɛni ɔf dɛm? Nɔ, mi, a nɔ de pe. A nɔ de pe. Man, a jɔs dɔn tɛl yu na ya se a bigin wok as a journalist 2004. Sɔm ɔf dɛn mi colleagues dɛn de naw we on dɛn pepa dɛn de. Sɔm ɔf dɛn, mi bin senior fɔ dɛn even as a journalist. Yu ɔndastand? So di midia na yu ples, na yu om dat wan. Na mi yon om. Na mi yon om. A go Freetown, a go Sierra Leone tide. Yu no, many times we a de go Sierra Leone, dɛn de invayt mi fɔ go ɛn radio discussions. But I deliberately refused because by then I was just a journalist. Yu ɔndastand? Yu no, a nɔ bin ɛva de, dɛn tɛm dɛn de, want fɔ tɔk bɔt, yu no, one political party. Because I was a journalist, you have to respect the ethics as a journalist. In as much as a gɛt mi pati at heart ɛn a no wetin a de du fɔ mi pati from the background, but I have to respect the ethics at that time. Yu ɔndastand? So dat na di rizin yu de si jɔnalist dɛn frɔm di CNN ɛn frɔm BBC, we dɛn de disayd, we dɛn de go vot, ɛnibɔdi we na jɔnalist, i de vot. Yɛ, gɛt rayt fɔ vot. So we yu de vot, yu gɛt pati we yu lɔv, we yu de go vot fɔ, isn't it? Yes, of course. So that is it. Individual, yɛ. Yɛ, ɔ di individual we yu de go vot fɔ. Bɔt dat nɔ min se we yu de du yu jɔb, yu nɔ de menten professionalism. Ɛn dat na dat de mek yu bi udat yu bi. Ɛn dat na di kayn ɔf professionalism a de bring am insay. Ɛn dis na di rizin way a tɛl yu se a nɔ de kam wok in isolation. Yu ɔndastand? Tide, dɛn de du di lower levels dɛn, di 27 na Sierra Leone. Ɛn a no se as wi de go, simultaneously, wisɛf gɛt fɔ stat wi yon dɛn frɔm di diaspora. We once wi dɔn gɛt ɔl di elected executives de, yu ɔndastand? Di fɔs tɛm na dis diaspora, wi de set up a media and a communication team. Yu ɔndastand? We a se a media and a communication team, dis na a tim we gɛt fɔ wholly and solely de mɔnitɔ Facebook, Twitter, ɛvri social media platform with messages. Ɛn wi mɛsej de bi a unified message. Wi nɔ de rispɔnd spontaneously. Wi de go awt with a formidable message we wi de sɛn awt. Yu ɔndastand? As and when necessary. Nɔto jɔs fɔ go rayt propaganda ɛn sɛn am na social media fɔ lɛ pipul dɛn si wi ɛn se, "Nɔ, na Osayo de du dis." Nɔ. Ɛn dis na di kayn ɔf jɔb a bin dɔn de du ova tɛm. We a si sɔntin we a no se dis a nid fɔ rispɔnd to, a de go ɛn sɛn mi rispɔns. Yu ɔndastand? Ɛn pipul dɛn we de na, lɛk Mike Bawa, a very, very good friend, we wi kin de agyu, na Facebook, i de si di kayn we aw mi ɛn yu tu de kɔmyuniket. Wi dɔn gɛt midia, Facebook Live, yu ɔndastand? Wi gɛt normal way of conversation and all of this. So this is it, my brother. I know you believe in young people, and I know se yu biliv se in the next dispensation, young people will be at the heart to bring back the governance to the people of Sierra Leone. Oke. Wɛl, tumara as well, wi go gɛt ɔnɔda sho we wi de ost, yu no, Honourable Usman Timbo. Honourable Usman Timbo na one of the member of parliament dɛn dis we dɛn bin actually, yu no, kik awt, yu no, of ɔfis wɛn dis gɔvmɛnt kam ɔn. Na one of di pipul dɛn dis we dɛn actually bin pul, dɛn member of parliament dɛn we dɛn bin pul. Wɛl, i se dis tɛm arawnd i de go fɔ di deputy national secretary general. So wi de ost am tumara ɔn di sho fɔ lɛ wi tɔk bɔt, yu no, in aspiration, aw i plan fɔ chenj tin dɛn, jɔs lɛk aw wi de gɛt conversation rayt naw wit Abdul Osayo. Abdul Osayo, wi ɔlrɛdi dɔn de kam to the end of the program. Unfortunately, tide wi nɔ go alaw yu fɔ kɔl bikɔs, lɛk a se, wi nɔ de na wi rɛgyula studio, ɛn dɛn wi nɔ go ebul fɔ du satin tin dɛn we wi yus fɔ du. Fɔgiv wi fɔ da wan de. Bɔt tumara, of course, wi de go bak to wi nɔmal sɛtin bikɔs na mɔnin as wi wek so, Subui Salat, wi de travul bak, mi ɛn mi famili, fɔ lɛ wi go bak. So wi go base egen na usay wi bin nɔmali kin du wi yon tin dɛn. So plis, plis, plis jɔyn mi tumara, 9 p.m. Salone tɛm, fɔ lɛ wi tɔk bɔt dis patikyula tin we de na di skrin. Ɛn ɔn Wɛnsde, wi de op fɔ gɛt Human Rights Defenders Network Sierra Leone, yu no, di executive secretary, fɔ lɛ wi tɔk bɔt difrɛn tin dɛn, yu no, human rights tin dɛn insay di kɔntri in the last year. I mean, for the rest of the 2020, yu no se a lot of tin de apin. So aw dɛn wan de de rili difɛnd human rights insay di kɔntri, na tin dɛn dis we wi go gɛt fɔ tɔk bɔt tumara. So nɔ fɔgɛt fɔ jɔyn wi ɔn Wɛnsde, ɛn ɔn tumara egen wi go gɛt. Ɛn dɛn as tɛm de go, wi go gɛt fɔ de gɛt ɔda pipul dɛn we wi go gɛt fɔ de tɔk to egen ɔn difrɛn ɔda tin dɛn. Naw, wi dɔn de kam to the end of the show. Let's say yu de kɔnvins mi fɔ vot fɔ yu, yu no, as a diaspora for this particular position fɔ yu andul am. Yu no, yu gɛt 1 minit 30 sɛkɔn fɔ kɔnvins mi. Thank you very much. A want fɔ tɛl una ɔl tɛnki, ɛn a want fɔ tɛl di pipul dɛn we de lisin ɛn we de wach dis program layv. A want fɔ tɛl dɛn ɔl tɛnki fɔ di atɛnshɔn we dɛn gi to dis program ɛn ova di tɛm we yu dɔn de du dis program. Wɛl, a tink, yu no, mi diskɔshɔn naya wit yu dɔn kliali mek am, yu no, i dɔn mek am klia to yu se mi na wan pɔsin we vɛri kɔmpitɛnt ɛn a gɛt di kɔntri at heart, nɔt jɔs mi pati. Wi ɔl we de na APC, we de aspaya so fɔ di various positions dɛn, wi gɛt wi kɔntri at heart bikɔs wi na government in waiting, ɛn wi no se kam 2023, by the grace of Allah, wi de tek ova governance 2023, ɛn a want fɔ yuz dis opportunity fɔ tɛl yu se, ɛn di pipul dɛn we de lisin to mi se, as una dɔn lisin to mi, a nɔ nid fɔ tɔk mɔ fɔ kɔnvins una. Una biliv in mi, una biliv in the new dispensation, una biliv in the new structure we di pati gɛt fɔ gɛt in the not too distant future, ɛn una gi wi di responsibility fɔ lɛ wi ebul fɔ tek bak da kɔntri de democratically on the 24th of June 2023, so wi go ebul fɔ diliva una frɔm dɛn pipul ya we kɔl dɛnsɛf pauper, we de na governance so tide. A de beg una, una we de na di diaspora we de wach mi, mi na Abdul Osayo Kamara, ɛn a de aspaya fɔ di public relations officer fɔ di APC na di diaspora region, we na di sixth region, we na di nyu bebi we wi political party bɔn, wɛn wi adɔpt wi constitution very recently na Sierra Leone. So dis na opportunity fɔ lɛ wi mɛn dis pikin di we wi want am, ɛn lɛ wi go ebul fɔ engage na di social media. Wi ɔl no, wi ɔl no, nɔt jɔs di social media. Wi ɔl no se naw, if yu de aspaya fɔ ɛnitin arawnd di wɔl, yu nɔ gɛt fɔ mek di social media anɔda, wat dɛn kɔl. Yu gɛt fɔ ensure se yu engage fully na di social media, ɛn yu gɛt fɔ engage fully na di local media. Mi ɛn yu tu no se di national publicity secretary we wi gɛt fɔ gɛt, i nɔ go gɛt fɔ gɛt da tɛm de fɔ de tek interviews ɔl di tɛm na social media, na Facebook ɛn ɔl. Yu ɔndastand? Bɔt we wi de andul dɛn pozishɔn de, yu gɛt fɔ de de ɔl di tɛm. Yu gɛt fɔ nid sɔmbɔdi we de sakrifays fɔ di pati. Tek yu tɛm. Tɛl pipul ɔmɔs oklɔk rayt naw. Ɔmɔs oklɔk a kɔmɔt wok? Oke, yɛs. So if yu aks mi fɔ tɛl yu di tɛm rayt naw, i akchuali dɔn, i de go to 1 na Paris. Yeah. Wet, Paris. I de go to 1 rayt naw bikɔs na 12:34. That is it. Paris time. A lɛf 12 oklɔk, a min, a lɛf mi os tide 8 oklɔk, 9 oklɔk fɔ go wok. A kɔmɔt wok arawnd 9 na nɛt, ɛn wi kam na di studio, wi de du wetin wi de du so ɔp to dis vɛri momɛnt, a nɔ slip, ɛn tumara a gɛt fɔ go ali mɔnin fɔ go wok egen. So dis fɔ tɛl yu di kayn ɔf sakrifays sɔm ɔf wi rɛdi fɔ mek fɔ wi pati, fɔ ɛnshɔ se wi pati go ebul fɔ gɛt a fɔmidebul strɔkchɔ we go ebul fɔ chalenj. Yu ɔndastand? Ɛn we wi go dɔn bikɔm a gɔvanans, we wi go dɔn bikɔm a gɔvmɛnt, fɔ lɛ wi ebul fɔ difɛnd wi pati. Bikɔs wi no se wit di advɛnt ɔf di soshal midia, wit ɔl dis nyu sistɛm we WhatsApp, Facebook ɛn ɔl ɔf dis stɔf, wi no se wi gɛt fɔ gɛt chalenj frɔm pipul dɛn. Yu ɔndastand? Bɔt wi pripia we wi de kam intu gɔvanans fɔ ɛnshɔ se wi gɛt a smut rayd. Wi nɔ go kip di pipul dɛn awt ɔf infɔmeshɔn. Wi go de gi dɛn ɔl di infɔmeshɔn as ɛn we wi de gɛt am, ɛn mek shɔ se wi ɛngej di pipul. I go bi a pipul's gɔvmɛnt. Oke. Ɔrayt. So dis na di rizin way a de aks una fɔ lɛ una vot fɔ mi. Mi kɔlig dɛn we de kɔntɛst agens mi, a ɔlso want dɛn fɔ ɔndastand dis, se it is about sacrifice. It's not just about the position. Ɛn if for any reason una rili biliv ɛn jɛnyuinli want fɔ wok fɔ di intrɛst ɔf di pati, let us just form a team and have a team behind Abdul Osayo Kamara fɔ mek wi lid una, mek a lid una, bikɔs ɔf wetin a jɔs dɔn se na ya tide. If wi gɛt pasɔnal ɛngejmɛnt, a go tɛl una mɔ bɔt wetin a de put in ples, ivin we a nɔ gɛt di pozishɔn yet. Because when it comes to the media, trust me, my brother, I know. So if yu lɔs, bikɔs dis na in and out, if yu lɔs, yu go wok wit ɔda pipul dɛn? Absolutely, absolutely. Lɛk a tɛl yu, as a de tɔk to yu so naw, yu dɔn kam, a dɔn sho yu a lɔt ɔf tin dɛn we de in ples fɔ a strɔkchɔ we wi gɛt fɔ gɛt na dis say, we na di All People's Congress Diaspora Media team. So if nɔto bikɔs ɔf we wi dɔn gɛt sɔm ɔf wi ikwipmɛnt dɛn we dɛn jɔs dɔn diliva, yu no, a de si a lɔt ɔf bɔks dɛn we na ikwipmɛnt dɛn, mayk, lɛ yu nɔ fil se a de jok. Dis nɔto mi yon de o. Lɛ yu nɔ fil se a de jok. Yu si, sɔm ɔf di tin dɛn we i de yuz fɔ wetin, yu no, fɔ... Yeah. A fɔ bin dɔn tif dɛn wan de go sɛf. Dɛn de, dɛn de, wi de... Nɔ, bɔt ɔnfɔchunetli, yu yon ikwipmɛnt dɛn go bi sevd bikɔs, yu no, wan ɔf wi famili mɛmba dɛn jɔs dɔn sev wi frɔm dɛn kayn tin dɛn de. Yeah. Wi nɔ go de yuz da kayn mayk egen we wi bin de put. Bɔt wi gɛt sɔm kwaliti mayk dɛn lɛk yu yon dɛn. Yu ikwipmɛnt dɛn jɔs dɔn sev. Yeah, but anyway. Yeah, bɔt dis na fɔ tɛl di pipul dɛn se di pripareshɔn de ɔn. Yu no, as a de tɔk to yu so, fɔ gɛt a fɔmidebul studio, wi gɛt fɔ ɛnshɔ se wherever di pɔblik, yu no, lɛk di tim we a tɛl yu bɔt, wi de gɛt a strɔkchɔ we pipul dɛn gɛt fɔ de na dɛn studio de. Wi nɔ gɛt fɔ gɛt a studio we wi de gɛt a program lɛk dis, bikɔs wi nɔ de duplikɛt. Nɔ, na fɔ infɔmeshɔn. Wi gɛt fɔ ɛnshɔ se we wi dɔn rikɔd wetin wi de rikɔd, wi distribyut am to una. Bikɔs wi nɔ want fɔ kam wayp wetin una dɔn du, lɛk wetin dɛn wan ya de du so. Instɛd ɔf dɛn ɛngej una, ɛvribɔdi want fɔ sidɔm na midia fɔ de tɔk. Dis de kam, i gɛt in yon program, dis de kam. Nɔ. Wi nɔ gɛt fɔ du dat. Di minista go wan kam du in yon soshal midia program. That is it. Di minista, wɛnɛva di minista de du wetin i de du, i de kam tru di chanɛl. Wi de tɛl am se, "Mista Minista, kam to wi yad." Or any other channel. Or any other channel. Yu ɔndastand? Nɔ, we a se wi yad, na bikɔs so dɛn tɛm de, a no se yu dɔn bigger dan dis. Bikɔs a no se tɛm go kam, unasɛf, una nɔ go lɛk wi. Nɔ, wɛl, dis na di kwaliti dɛn we sɔm ɔf wi gɛt. Oke. Di wan we fil se nɔ lɛk yu, na yu wi de kam mit fɔ mek shɔ se wi kam to yu ɔl di tɛm fɔ tɛl yu se, ivin we yu nɔ lɛk mi, bɔt a go kam tɛl yu se na dis na wi gɛt. Oke. Yu ɔndastand? If yu si rizin fɔ bay am, yu de bay am. Yu ɔndastand? And that is it. Dat na di kayn ɔf di tin dɛn we wi gɛt fɔ de du. Wi nɔ gɛt fɔ kam wayp wi yad. Nɔ. Wi nɔ de kam fɔ kam kɔmpit wit wi yad. And this is what this government is doing. And they have so many of these people they call media practitioners, not media practitioners, director of communications and strategic team. Yu ɔndastand? Di onli lokal, oke, dɛn de yuz di lokal midia. If dɛn bin gɛt chans, dis gɔvmɛnt, If dɛn bin gɛt chans fɔ opin redio steshɔn na Salon, dɛn de du am fɔ put ɔl di ɔda redio steshɔn dɛn de. Wi gɛt, dɛn gɛt. Dɛn jɔs dat dɛn nɔ opin am dayrɛktli, bɔt dɛn gɛt. Nɔ, wɛl, mi nɔ no dat. Wɛl, yu nɔ no, bɔt mi no dɛn gɛt. Oke. A no ɔf sɛvral we dɛn gɛt ɛniwe. Oke. So mi de tɛl yu naw se if dɛn bin gɛt, lɛk aw Ernest, fɔma prɛsidɛnt, bin want fɔ alaw dɛn fɔ opin APC redio steshɔn ɛn SLPP redio steshɔn. If da wan de bin apin, dɛn tɛm ya, trɔs mi, ɔl di redio steshɔn dɛn ɔ TV steshɔn dɛn we wi gɛt na Sierra Leone, dɛn fɔ de out of business. Bikɔs dɛn fɔ want na dɛn nɔmɔ fɔ gɛt di kɔntrakt dɛn fɔ du advatayzmɛnt, na dɛn nɔmɔ fɔ de du dis, yu no, ɔl dɛn tin dɛn de. So if dɛn want fɔ tɔk, dɛn nɔ bin fɔ de go. If AYV kɔl dɛnsɛf, dɛn nɔ de go de. Wetin wi de go du? Wi gɛt wi yon TV we de rich ɔl ova di wɔl. Bikɔs dɛn fɔ gi ɔl di chans fɔ lɛk i de, lɛk i de ɔnda di wata sɛf, yu fɔ de si SLPP TV. Yu ɔndastand? Bɔt wi nɔ gɛt fɔ kam ɛn du dɛn tin dɛn de. Wi de mek shɔ se wi ɛmpawa di wan dɛn, di ɛgzistin wan dɛn. Wi gi una di chans fɔ ɔpret. Wi go invayt wi yad, fɔ ɛgzampul, wɛn wi win gɔvnans, wi de invayt wi yad fɔ go opin studio na Sierra Leone. Wɛl, dan de, i dipɛnd if wi go want fɔ du da wan de. Nɔ, wɛl, dis na jɔs fɔ se, wɛn a se wi yad, inviteshɔn nɔ min se wi dɔn gri. Na jɔs se, oke, di kɔntri opin ɔp ɛn una kin du ɛnitin una want fɔ du. Wi jɔs want fri spich. That's all we want. That is it, of course, ɛn wi de menten da wan de. Ɔrayt. So wi dɔn akchuali kam to di ɛnd ɔf di program. Lɛ a ɛkstɛnd dis mɛsej ɔf invayt egen to ɛnibɔdi. Abdul Osayio gɛt ɔda pipul dɛn we i de kɔntɛst wit. Yɛ, dis nɔto Abdul Osayio in platfɔm ɔ nɔto APC platfɔm. Wi opin am fɔ ɛvribɔdi. If yu de kɔntɛst di sem pozishɔn wit Abdul Osayio, yɛ, pliz rich ɔn to wi fɔ lɛ wi akchuali diskɔs, jɔs lɛk aw mi ɛn Abdul Osayio. Wi stat wit Supermed, yɛ, we want fɔ bi di dayaspora chiaman. Wi dɔn tɔk to am. Wi opin am. If ɛni ɔda pɔsin, wi de ɛkspɛkt fɔ gɛt ɔnɔda pɔsin we insɛf want fɔ bikɔm chiaman fɔ di dayaspora rijɔn. Wi dɔn gɛt shɛdyul, a tink yu se di 28th. Yɛs, fayn. Di 28th go bi ɔn a Wɛnsde. Yɛ. Wɛnsde? Yɛ. Waw. Yu gi am a det, yu se di 28th. Waw. A dɔn klash. Oke, not a big deal. Wi kin manej dɛn togɛda. So dis na di sityueshɔn. Wi dɔn gɛt di 28th egen fɔ ɔnɔda wan. Mi sɛkritri nɔ de rili fɔ put togɛda tin dɛn fɔ mi. A dɔn klash. Yɛ. Ɔrayt, so not a big deal. So if yu gɛt ɛni intrɛst fɔ kɔntɛst fɔ ɛni pozishɔn, rich ɔn to wi, pliz. Di platfɔm avelebul fɔ ɛnibɔdi. Ɛn trɔs mi, yu nɔ gɛt fɔ pe natin. A ripit, yu nɔ gɛt fɔ pe natin. Pɔlitishan nɔ de fɔnd wi o, ɛn yu nɔ de pe wi natin. Di onli tin we yu go pe fɔ, if yu want yu promoshɔnal stɔf dɛn fɔ de rɔn na wi skrin, ɔf kɔs yu de pe fɔ da wan de. Bɔt fɔ intavyu yu, nɔ pe fɔ natin. Bɔt if yu want yu, lɛk we a sho jɔs naw sɔntin lɛk dis, lɛk dis kayn plant dat sho na sɔntin. If yu want a posta, a bana lɛk dis, we na yu yon mɛsej, yɛ, yu want am fɔ fiks na wi skrin, rich ɔn to wi, Sista Admin, ɛn dɛn una kin tɔk bɔt ɔmɔs wi de tek fɔ lɛ yu posta ɔ yu bana ɔ yu flaya bi na wi chanɛl in skrin. Yɛ, da wan de yu de pe fɔ am. Fɔ intavyu, bɔt ɛni promoshɔnal stɔf, yu de pe fɔ am. A jɔs want fɔ mek dis vɛri klia fɔ lɛ ɛvribɔdi go ɔndastand. Oke, wɛl, wi dɔn akchuali de kam. A nɔ bin sɔpoz fɔ wok tide bikɔs a de in wetin, if a nɔ kɔl dis vakeshɔn egen sɛf. Bay rayt, a bin sɔpoz fɔ de sidɔm nɔmɔ naw de ɛnjɔy misɛf, yu no, mi wɛf, mi famili, bɔt stil, stil wi de wok fɔ di kɔntri. Ɛn naw a de kam tek mi liv. Wi nɔ go tek kɔl, nɔto bikɔs ɔf ɛni ɔda tin, bɔt bikɔs ɔf di sistɛm dɛn nɔ kɔmplit usay wi de. Wi ɔndastand frɔm Sista Admin se wi gɛt 27 pipul dɛn we jɔs dɔn jɔyn wi tide. Dɛn nɔ sɔbskrayb yet. If yu nɔ du, pliz kɔnsida fɔ sɔbskrayb bifo yu go, yɛ? Ɛn nɔ fɔgɛt fɔ layk di program. 372 de wach di program rayt naw wit onli 176. Way? Way una de gridi wi? Fambul dɛm, una kushɛn, una adu. Una nɔ gridi wi dis tin. Wi ya dɔn kam bak tide. Lɛ di layk go ɔp. Wi want fɔ si transfɔm frɔm 176. Fɔ kam tɔk bɔt tins we de apin na wi yon swit yad Salon. As a de dɔn dis tin so, a fɔ dɔn si dis tin chenj to 200 likes. Likes on Facebook. Thank you. Yu dɔn bigin trɛnd. Una no se una, nɔto fɔ se una nɔ kin du, una kin fɔgɛt. It depends on the issue dɛn, una kin fala dis tin. E, wi yad, Facebook, una share di program. Fɔ kam tɔk bɔt wetin de apin na wi yon swit yad Salon. I lɛf 20 pipul dɛn we fɔ jɔs layk di program vɛri wɛl. Lɛ wi go 200 naw, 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 naw. A no se una fɔgɛt, bɔt dis na di program. Wi yad, mi nem na Sembe Pierre, the freedom fighter. Bay nɛks ia, Few more days to next year. Wi want fɔ si if wi kin gɛt a rebrand. I pɔsibul? Wi? Yɛs, i pɔsibul. I rili pɔsibul. So lɛ wi si aw bɛst wi kin du dis tin. Be APC and SLPP, you pay nothing. Yɛ. Wɛda yu na APC, yu na SLPP, wans na fɔ intavyu yu, yu nɔ de pe natin. Shishi. 0 leones na in yu de pe. 0. I min se yu nɔ de pe 1 leone, 0 leones. So yu kin jɔyn wi, oke? Di onli tin we yu de pe fɔ, yu promotional stɔf dɛn. Yu want fɔ gi wi jingle fɔ yu biznɛs, yu want fɔ put yu flyer na wi skrin. Dat de yu de pe fɔ am. Na matter of must. Money makes the world go round, eh? Wi nid mɔni fɔ boom certain tins dɛn. Rayt as a kam sidɔm so, bay di tɛm a de go, we a de lɛf dis os ya, di intanɛt, i de dɔbul bikɔs wi dɔn yuz bɔmba intanɛt na di yon in layn. So of course, i de ad smɔl tin. Di kɔmpni sɛf we dɛn de tek intanɛt frɔm, de no se sɔntin rɔng. Dis nɔto di kayn intanɛt we dɛn bin kin bɔn ɛnti. Naw wi dɔn kam ad mɔ faya. Bikɔs jɔs ya so na tu kɔmpyuta na wi kam yuz naw. Jɔs na ya tu kɔmpyuta we dɛn ɔl tu de na intanɛt dayrɛkt ɛn dɛn de bɔn am bɛtɛ wan. Oke, lɛ a lɛf fɔ bɔn am naw. Fambul, una tɛnki. Wi go jɔyn una egen tumara we wi go bak to wi studio. Until we meet again, compliment of the season. Please, if you drink, no drayv. Ɛn mek shɔ se yu drink, yu drink responsibly. Be careful, okay? Wi op fɔ si ɛvribɔdi nɛks ia. Happy New Year in advance. Yu want fɔ lɛf ɛni las tin? Wɛl, a want fɔ tɛl una ɔl tɛnki, una we fala ɛn di wan dɛn we sɛn mɛsej. A si a go gɛt fɔ rid awt di mɛsej dɛn we de na di programs, and if there is anyone that concerns me directly, I will probably reach out to that person and respond to am directly. Unfortunately, I will not be able to read because there are so many messages on the chat. We will not be able to respond to all of these messages, but like I said, I will review them and I will respond to them as and when I'm able to. Thank you very much. Pipul dɛn we na APC, pipul dɛn we de na di diaspora, yu de Guinea Conakry, yu de na Liberia, yu de wherever yu de na di diaspora out of Sierra Leone. A no se di tɛm de kam we una gɛt fɔ vot. Una pliz, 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 pliz luk awt fɔ pipul dɛn we competent, we go ebul fɔ deliver di viktri we wi ɔl de luk awt fɔ kam 2023. Pliz, una nɔ yuz sentiment, una nɔ yuz bikɔs yu no dis pɔsin, yu nɔ no dis pɔsin. Duya, lɛ wi ɔl kam ɛn vot genuinely fɔ di pati, fɔ ensure se di pati go ebul fɔ gɛt a strɔng, strɔng tim we go ebul fɔ chalenj dis ilɛkshɔns 2023, mek wi kam bak na pawa. A want fɔ tɛl una plɛnti tɛnki, Sierra Leoneans dɛn, una bia o, una kɔntinyu fɔ bia ɛn nɔ fa egen. Resilience, lɛk aw di meyɔ tɔk am na BBC dis mɔnin, na in kɔl wi Sierra Leoneans. Una kɔntinyu fɔ kip di resilience ɛn una bi strɔng dat inshallah, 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 Allah go deliver wi frɔm dis bad pipul dɛn we de na governance so tide bay 2023 we de bigin in the next few days. A want fɔ tɛl una plɛnti tɛnki. A want fɔ tɛl wi yad tɛnki, ɛn a want fɔ tɛl ɛvribɔdi we wach dis program ɛn fala di program tɛnki. Ɛn una we nɔ subscribe yet, pliz una subscribe to dis chanɛl so dat i go ebul fɔ rich awt mɔ, mɔ, mɔ pipul dɛn we go de wach dis program. Yɛs. Tɛnki. Bikɔs wi want fɔ rich 100,000. Wi ɔlrɛdi dɔn gɛt 62,000, so wi gɛt a lɔng we fɔ go, bɔt yu gɛt fɔ mek am apin. A want fɔ yuz dis opportunity fɔ bigin wish mi brɔda Bible a happy birthday in advance. In birthday go bi on the 6th of January. E, e, e. Wi gɛt wi 5,000 ya, $5,000. Wi jɔs dɔn gɛt 1,600 and something dollars we wi dɔn rez. Wi want $5,000 fɔ di chanɛl, fɔ mi, ɛn fɔ Bible. Na jɔs fɔ wi o, fɔ gift. If wi want fɔ du ɛnitin wit am, wi de du am, ɛ? Bɔt na gift, ɛ? Yu dɔn gi wi 1,600 and something. Thank you very much. But we still need bɔku mɔni fɔ go fɔ rich 5,000. Di 6th, we na Bible in birthday, na in na di las tɛm. Wi dɔn du an extension. Se yu we nɔ ebul fɔ bato wi yet, yu kin stil bato wi. Wi gɛt a lot of family members dɛn we wi kin stil rich to dat pɔynt. Se a want fɔ yuz dis tɛm fɔ wish ɛvribɔdi a happy New Year in advance. Mi nem na Sembe Pierre, the freedom fighter. A want fɔ se Gɔd blɛs wi kɔntri Sierra Leone, we wi kin kɔl wi yad. Good morning, good afternoon, good evening. Salam alaikum, rahmatullahi, abarakatun, as mi ɔnkul kin normally se. Love you all so much. We out.